Suapa manmao se viso taturi bukan tahu buat tahu wai no kumam dia menisang ni kalau batu Mayro sumale di pulen malu la ina ya onga mesem malu polis ya wa faritua no foi fa fenga e fio na elisea faritua e o la fainga wen wo ma o me mai pa ya ina lua ma lo su fondia pa talo fa tu foi pa yo tato fio la o fio ngala malo manu ngala masiofu fio fa lo longo pa ya ai ngai tamari nu tato nu man tato kalesi na sofia fia le nei tato fia fia ole a fa o fale mai solo le tamai tai fai poi ali a matalier sauninga wa tawa wina por kalame manuia ta poinga sa mia falanga ngai tanto mai se ole sungai lau mua malana o me mamai
Vai. Ya o fale mai mai tai fai koipo mana yo na manchu. O tātou tari tonu, o le whai poiponga whankeu sianu, o le whengainga leo o sia I le wā o le tane, ma le whawhini. Whātasi ma le atua. O mōri mawina I le kā le sia, ma ua wha mau whailonga ina I le anganga pai. O le mea leo o te tau ai lava I le tane a toa ma le whawhini. O nā vea matangata o le aupa ia. Mai ao ina o sia le nafe ngainga I luma o le kale sia. Au whaatasi ai na ia whai poipoina I la ua. I luma o le atua. Rā tātou tātua I le atua.
na whaia I la ua e le atua o le tane ma le whawhini. O te talo mo le angangai. Le atu wae lo mātou ta mālofa, mātou te whawhetai atu I la ua whio. Ona ue e whapoto ina I mātou I le nei aso fia, e mori mauina le whea ngainga pa ia o le whai poiponga. Mātou te ole atu, a whio mai ai lo nganga pa ia. E whaatasi mai mātou. Mai a taita ina le nei sauninga pa ia, e whapa ia ina ai lau whanau, o Charles Mawhalifitu. Ma ia whatu mulia o mātou loto I lo alofa ma lo file mu. E moni ai lo mātou wola tāpua. Lo lava suafa Yesu ke riso lo mātou lii, ma lo mātou whaola wa te talo atu ai. Amen. Pāwhitai la le. O le viinga o le atua tātou te pepese ai e iwa sifu ma le lua. Iwa sifu ma le lua le viinga o le atua tātou te pepese ai. Nea. Men skål hvor I bær lave. Isma. Olo. Ito le. Mana?
e au soe, O tātou poto whātasi luma o le atua, e whai mamori mau. I le whātasia o Charles, ma whare fitu, e a vea mauri mau. O tātou taritonu, o le whai boi konga, o le mea alofa lea mai le atua, le iati na e a inga, e tusa malono fina ngala. Maina ia manuia lana whanau. O tātou manatua sa awai Jesu Keriso, i le tau mawhitanga I kana I Galileia. Ma e peona oli lo tātou o li I le nāsu. Ua whapea ona tātou oli ne. Wā o mai Charles, ma wharifitu. I le nei sau ninga pai. Wa vea le saulinga o le whai poiponga, maala e manuia ai I tātou uma. O I la ua o sia le nei whea ngainga I luma o le atua, a toa fo'i mai tātou ua whai mamori mau. A wā tātou whalongolongo I forfolanga le nei alii ma le nei tamaita. O le a tātou manatua tātou lava folanga. Ua uma o na wha mau whailonga ina, e lea nganga pa ia I aso o mawai. E wha apea, e na noko tu mau I le whea alofani, se ia o ina tatala ina le whea ngainga I le oti. Se tūlai mai, Charles, ma wharifitu. Sampai rumah Charles, sampai wharifitu. O le mea lea umatua ono mea matatau. Nau tātou mai le nei mawhitanga pa ia, I le mawhau ma le whae te. O le whamoe ia ola I le nā mawhitanga. Ua alai o nau mai Charles ma wharifitu I le so. o te Cecilia, la suga Po wai loto lava e vea le nei tamaitai, e whai ma wā whai koe. Lua te nonofo whantasi, e tusa marifina ngalo o tātou. Ia e tali mai, wau loto lava e. Wau loto lava e. O te Cecilia te foi, te e whatifitu. O e loto lava e a vele nei aliri, e whai mautane whai poipo whatifitu. Lua te nonofo whatasi, e tusa marifina ngalo o tātou. Ia e tali mai, o loto lava e. Informasi tentang agama. Pada terfit. Setato sta. Lomato watuai. O mato talo nei mo Charles ma farfitu. Onolo la famo moe fai mau mari. Ia whapa ia ina ina ua e le ngāna pa ia. Ina ia o sia le nei whea ngainga, I le whātua tua moni. E li lingi mai foi lo walofa tu noa. Ina ia whāta mau a inga ina la la mawhitanga. Ono Jesu Keriso lo mātori. Amen. Lava noa nei o te Cecilia tuai. E o te oma sila, ma te tua e a whāturia. O ai,
o le atu ina atu le nei te maitai e whai mā wāwhai koipo sume lau e a whawa Pāwhitai Lo wasa sini tele yo lima e avea mawa a Charles anu le dua mastana wa ile mana o le wa o lima lava nei na toina o lima fo nei to suma e to le ona do fi ni yana ni le yo le tua le mastana ada pergian yang tua dulu tak mau dinas mana nama tak tak Wala watu mana walo ayo fa potonga sil tatu chula patai tai mai pasangan ya O te wholofola atu nei matau tino atu. O te wholofola atu nei matau tino atu. O te wholofola atu nei matau tino atu. I luma o le atua soifua. I luma o le atua soifua. Ma luma o e o poto poto mai. Ma luma o e o poto poto mai. E a vea mamori mai. E a vea mamori mai. O au. O au. O au o Charles Peupena Malaya Siata. O a vea o e whaipitu. O a vea o e whaipitu. Whai maua wawhai koiko. Whai maua wawhai koiko. Matai le aso nei ma aso ua rumanai. Matai le aso nei ma aso ua rumanai. I soro le lei po le whaingatā. I soro le lei po le whaingatā. I le tamawa inga po le matiba. I le tamawa inga po le matiba. I le mai po le malolo. I le mai po le malolo. O te tausia pe lava le alofa ma le anga le lei. O te tausia pe lava le alofa ma le anga le lei. Se iau ina te tala ina le nei fia ngainga i lei. Se iau ina te tala le nei fia ngainga. Pena koe.
Tango lima tua. Lima. O te fola atu nei, masasi no atu. O te fola atu nei, masasi no atu. Luma o le atua soifua. I luma le atua soifua. Ma luma o e o poto mai nei. Ma luma o e e a vea mo i mai. E a vea mamoni mau. O au. O au o whalewhitu o kumasina. O a vea oi. O a vea oi. Charles Asiasa. Whai mau tani whai oi. E whai mau tani whai oi. E a mata i aso nei ma so kumoro manai. E a mata aso nei ma so manawa. I soro e lei o i whainitara. Le sala le lei po le whainita. I te mawa inga po i mativa. Le te mawa inga po le mativa. I le mai o i malo o. I le mai po le malo o. O te tausia pe lama le alofa ma le ama le lei. Ma se tausia pe le alofa ma le ama le lei. Se o i te tala ina le nei te menga i oti. Se io te tala ina le nei te menga i oti. La le lalo whapo tonga. Se o tātou te talo e whapaia la mama. Le dinero mātou atua, ia whapaia ina ni mama, e whai longa o si ai Charles, e wharifitu. E a vea matima tasi. Amen. Tango ia Charles, i le mama i mama. Mai whataita i mai. Boa isso boa que ele foi isso. Tira mais. Tem mais. Ensina o homem sobre o mamão que ele faz isso. Whataitai. O tuina atu le nei mama ia te oe. Tuina atu le nei mama ia. E whai longa o le whenai ngā ofa. Whai longa o le whenai. Ua o sia i tāna. Ua o sia i le asu. I suafa ta mā me ala. Ta mā ma le nganga pa ia. Ma le nganga pa ia. Amen. Amen. Kamu dapat fikir lima. Coba tanya fikir. O tuina atu le nei mama ia te oe. O tuina atu le nei mama ia te oe. E whai longa o le whenai ngā ofa. Whai longa le whenai ngā lofa. Ua o sia i tāna. Ua o sia le tāra. I suafa ta mā. I suafa ta mā. Maleala. Maleala. Maleanganga pai. Maleanganga pai. Amen. Amen. O le nei, ona o Charles ma whaifitu o la matua roto na tasi. E whatasia i nā ua i le whenai tu mau, o le whapo i po. O sia le whenai i umo o le atua, ma le nei poto. O mōi mau dare i tātou. O la tatino atu fo i ala upu, e tuina atu ma le talia o mama.
atoa ma fesota inga I o la lima o te fola atu nei o I la ua o le ungari o le tane male ava I le suafo le tamā ma le alo ma le angapa I amen o e ua whātasia e le atua aua nei whātea e se ina e se tangata ia sila mai se pati-pati talo o tawa ia whapula atu ele li o na fufonga ia te ubua maanga le atu ia te ubua ia li lingi atu ele li lunga ia te ubua lona manuia ma fowa ia atu ia te ubua e file amen Pata. Lo mato tamalo alofa mutivale ia whamanu ia ina e la ua fio o ona nei ua whatasia I le whea ngainga o le whai poi ia whapa ia ina I la ua ma o la lana o la a inga ma la ngā ruena ai mese o lo la vala uina ina ia vi ia I o suafa fo ai atu ia I la ua le whea alofani mai la ua fio whatasi ma le alofa mai lau lava pule fo ai ai la ua ina ia fua le nei o la o langa ia manuia o la a inga ma ia manuia la wheau ma la ngā ruenga e vi ia ai no suafa o no la fo ai mai na i o la tu mau I le whea alofani ma le alofa I la ua fia fo ai ai la ua ina ia fua le nei o la o langa I le whale tino ma le whale anana amatu ia I la ua lo alofa tu noa la te mawhaia I una tausia le whanau I le whatuatua whakeusiani ina ia ola whanau I le ari o tua e whamanuia ina e la fio le nei a ina fōu a watu mea te tau mo le ola le nei a e maise le file mua loa ngā ina ia vea la fio mata iala whai maola tanga I aso whainata fo wa ia ke la fio le ia manuia ma fia I la ia so I te le lava o la so fo la te au fatasi fo I mala o fio I lo malo I fa mana ina I la fio le talo ma le tapo inga na I la matua o le tatalo a inga o ma o ne mamai ia whapa ia ina whatasi mātou uma mātou te manatua ai a mātou tau tinonga ma whola sa whaia I umo lau whaonga ina
e lo lava mamalu sisi ese le nei urumali o sia lo la nei i lau fe au ma lau tala i aso umana mato tamo e lo atu sua pele che iso lo mato li mo mato fa amen data ko pese atu le pese se lau i masu matfa lau i masu fa
le nisi o lai manatu po le alitangi nisi o le nisi mai na kapina o ulo na kapina ya Maria Charles Mel Charles Sueli Faitawino le tuspaia tusfifilia e peona iai le fasino al tusfaitawaso ale kalesia IDRA o mai le fenga fo nga dia fa mawinga Luka ta pos furban faitawina mai foi o mua e fa ngata foi ko van pa fonga o te faitawina o nisi o afion pa ia tanto oli Italaya tu foi o ia e fata oto ia te lato ina ia te taloso e te tawai e aua le wha vai vai o wha pea atu sa le tasi ai le wha masino ua le matau i le atua e le ava foi tangata sa i lea ai foi le tasi whawhine uoti lana tana ua luatu ia te ia ua wha pea atu e fa masino atu i le ua iai ia umea ona iaso ele i mawhai ai o ia ai muli ane ua whaapea ifo o ia i lona loto e ui lava ina o le matau i le atua ma o le ava i tangata ai peitai ona o le whaaso e sa mai ia te au o le whawhine nei ua oti lana tane o te whamasino i ana mea ina nei whati ngā mai ia te au i lona sauso
Fetalai atu ai leo le ali ia outou whaalongo mai le upu ma le whaamasino a mio le tonu. Pe le whaia ea le atua le whaamasinonga mo e na whirwhiria o lo alalanga ia te ia i le ao ma le po. Pe whaatua i ea o na ia te ilantou. O te whai atu ia te utou. E vave o na whaamasino e ia o alantou mea. Pe tai a saule atari o le tangata. Pe maua ea i whea le whaatua tua i le larolana. Pa manu ia mai le atua e ala le whaitau. Ma le whaalongolongo i niso ana whiongo pai. Tu mau ia te erdi inga nei masa umai o le whaapapau. Whaapapau lau. Amen. La unga le suafa mamalu le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngangsa. Amen. Whai upe ono ma le fitu o le tusi sa whaitauina. Ona whetalai atu ai leo le alii. E o tau whaalongo mai le upu a le whaamasino a mio le tonu. Pe le whaia ea e le atua le whaamasinonga mo e na whirwhiria. O loo ala langa ia te ea i le ao ma le po. Pe whaatuai ea o ia ia te ilantou. Natu au tu o le launga e tu sai ma le whaasinonga tu si whaitau aso. Ale e whakasa o le IBRA, International Bible Reading Association. Finau mawai. Finau mawai. Whapertania ina persistence. Nei upu persistence. En whai ona whamatalaina o lona winga o le whauau pea male le whiu i se ngā ruenga. E ui whaingatā po ni whaafitau. O le avea ma ke usiano e le o se olanga e whaingo fielo na ola ina. E tofo ina, e loi tau ina. Ma tau aua ina fiu le loto. Vai ai ma le whaatua tua. So ai loa ma le musu. Ai mese lava pe an whai wala ngona ina le tangata. Ua le tali lana tatalo sa tatalo ai. Le anga le vai inga numero tasi lava lea. O le tangata soifua. O le fiu mo fie. Le aisi onu sai. Au fōlinga i o le tala o le nei aso sa whaitauina. Pe ona sa tātou whalongolongo i ai. O le mori mau a luka i le whata oto na whetalai a Yesu. I le whamasino ola le matau. E le manatu i tangata. Le aise alofa. Ai na tali le manao. O le whawhine o oti la na tali. Le whawhine na whinau pea. Mo se whaamasinonga tonu mo ia. O le whata oto wa whaatusa ia i Yesu i le atua. O le alofa muti vale. O le tali manao. O le whaafafonga i manao ngā lilo le tangata. Ai whapewheo na le tali. I le tatalo le tangata. Le winga atoa le o le whata oto. O le whamoe o Yesu i lana tala whaafata auto. Hao ina o na soo. I e te talo e lea umoa. Sila fia le lea Yesu le nā tura o tangata. Umi lo na whaatali. Fiu loa. Tele lo whaingatā. Mou loa le whaamoe. Ale ala lea na ia whaamalusia i o na soo. Tu mau i le tatalo. O lo au tau ina lau sunga i le lau mua. Lau sunga Charles. I le korisi whaafaifi au. E ta pena ai mo le avea masoo. Sa au ni foi oe wharifitu. E toa lua ma Charles. E whai ma fe soa soani. A wale ngā ruenga whaasoo. Le upu moni.
lua te le mawhaia o na avea masoo. Pe a whai lua te whaalangolango i le lua malosi, se lua i loa, po ni mea lua te maua i o lua lima, le mawhaia. Se i vanganau o lua whaalangolango i le mana o ke riso, ai whawhewheo na lua whaalangolango. Te tano. Awana e whiu i le te tano. I ono sai i le te tano. Ai tā ua fwoi mō tātou umalava, tu tono le nei mānu manu. O tātou i loa ke riso. O tātou i loa si pela le whātua tua. Le aise ono sai i le whātua tua. Tātou le whaamaoni fwoi i le whaalangolango. E se tasi o tamaitai tusitala, tasi foi o tangata i longa. Tamaitai ngoia Pauline Joyce Lee, msalo e to tele si la fia na America. E lana tala whapea. Patience is not the ability to wait, but the ability to keep a cool attitude while waiting. O le ono sai e le na o le mawhai e whaatali ai. A o le mawhai e whaatumauina i se loto mānaia ma se winga le lei a o whaatali tali. E tō tere tangata e manatu wa whiu i le whaatali tali i le atua. Nisa winga mamaru. E le i loa se whaatuatua i le whiu ma le whaavaivai. E i loa i le tū mau i le tatalo ma le whaalangolango i le atua. A o whaatalitali. E le o se taimi mau i lo tātou wola ma le soifua, le whaatalitali. Pe a whai o lo whaatalitali i le atua. A walo o ianga lue mai lava mo tātou. Ya, lau sunga, le lau mua Charles ma wharifitu. Ma seo wharitua ia wharifitu. E ao ina o rua i le loloto o le tuspa ia ma le tamau a inga o le mtau kusilisili o le mea moni le nā. Whaasoa atu e le sunga le li pule ma le manu le a inga whaiaonga. Peita. E le mawhai e lea ao ina o na tā o fia whaafita a uli mawhai ngata lua te whawhia ngai i le ola o tau ina. O le whamarosi a Iesu i lona auso, o le whamarosi fo i lea mo i tātou ai mese lava ia te ulua. O le whamarosi fo i mo nai o ulua mātua, o nai o ulua a inga o e kalesia, no o mawhio anga, ai mese o nai o ulua wōma o mea mamai. Mai tātou malava o e tutono le nei sāumi. A whaina te talo Iesu e toa tasi, mo le auso. Pele sili ere manuia o ila ua. Ina o tātou whai te talo whātasi, tātou uma o iei le nei saunina, whai ma mori mau mo ila ua. Lau sunga Charles, o lo tiute o le whaapare pale. Lau sunga le wharitua wharifitu, o nafa o le whautua, mo le manuia ma le file mu. Ia wha manuia tele le atua i lo o aia. Whapa ia ina pēo o lua e le anganga o le atua. E le whiu ai la o lua te tāu. O mai ai nā o. A wā le hao tauina mo le atua malana whia. Ia whaangangana ina pēo o lua e ngangana o le tala le lea Iesu Kiriso. O le a mātou tapua i atu. Manai o lua mātua. Nai o rua ingo, nai o rua wō mau mea mamai. Whamana ina la tātou te talo, ma la tātou tāpua inga. Amen. Tātou pese fitu sumatas.
lei pagina sanina o pintu la vai tua o le kalame o se sa tai dan tai ta ka le wina lo to wa fio mai si mai tala mai wa le sa ni ma ta wi le na lo fa le tua so na pero na nga ni se na ya ta ina ta to imala do na lo fa tu no ana mi arte le tua ya te tua cha fa kitu ana mi la mua cinco uma na ya ba fa tai foi por isso mana sino le pule na tua ya oma anesio fai solo la fa mandia le tua to balamina anesio le sol fu a ta non foi le tua no fa papel sino le ser tua bando eu fai na vena bomba ne mai non fai le tua la opción a la marrón precioso tanto yo me pago Roma tanto Antoine Messi Caballo via le ancho o talo famiglia por file mo foi mai ne antua por si la vai me uma manatu ya leo ina yo to loto antoa mo to mafaufa ile poto male lofa le tua malona alo Yesu ke viso lo tanto boli ile male manuio le tua tama male alo male ngang pa ya te o to pe lava Yesu uma ile no nei maso uma yo le fa lava amen. Titi Maria. Oleh, waktu awal bersuah, kuah gajan semua. Aku malur kasih nawawan, tersalah berbahasa. Leu kaku sifai mau kau kuah. Ya Allah, leu mari kau leu apa yang dia kau. Ya ikan kau, oleh mau pakai dole. Kaya sabi nga naso gini la ngau malama wa wala pa mbiana mo mulai mai man ai ko tau ni pa mbia le tua mori la ngau kai da pengaruh pa pepele le tua la kolo la ka usainga ka la velade wala wa sainga mbia sainga va yola wa sa mbia sambor pa iyo bicara pio alo mai a malo ba kai mo lo ko te ko ngali wa lo ko kyo ke mo ka o venga ngali ngale tua a ole so la ale maso ma ko leo va ku pa io ngalua o talo le so se kristo la ku malanga ku la ku wasi ka pa wa ki ke ale ngali ko ya pa malua ku da wala dia ma ta bo ko le so
Bese paie ni le kamau le vionga kamau le mu le vionga kum le vang malang masio ko paie kamau mu pa lo longa a baya ta winga ka ko makasi de na ka ya no malanga le ta ko le ngai ko ya pa penga wali ta bal timo o umbi mo jasa wa lo pa mo bela mo fala ia bagi sepulang awal palolonga se kai bi kamu bona ko ia ba penga pa awal la umar ia ko badanga pa lo kene pa kai Ya, pensando la trayectoria de Salomón, que trato chuchular y ahora fafuato y la fo ya mandaya la de mamá. In that very moment, I felt alone and my life I found missing peace. So as long as if I love you, but haven't hold you, you look so beautiful in white. And from that time I realized this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is silence. My love is endless. And with this dream, sing to the world. Know my every reason. You're all I believe in.
Faritua Datu Sinoti ya Sumayolela Philip Fangama Datu Sinoti Paulang Malam
Malheur vivia, malheur baiser.
kako vai kau mapa. Eu ele vai malu, ia fainga, ia candido vai malu. Ele vai olhar. Dari kaya senginga na kailea na ngafiongo lea mamalo na mano sa mo na masiofo. Ia lea fainga wenga yung kulanga falupenga. Sungai sea, naka foi leo kausi mkanga wenga. Ai fitau ko inga ngaka leo na moe piulor. Leo mele ni pule ngaka leo le skala mane la mua i piulo ka ku fakas. Ai foi leo le paia man mamano le valaudia yung kulanga falupenga. Ngau mo muaku ka ko vai kau mafa. Koe mga ko le ngai kai ao. La le koe whakuinga se mako klanga. Wai e mako kat kongunga. O le lava wango foia ki sa ori seu. Mala le foi wango foia o lolo. O pa ia mamalo le so. Le so la songa le kai kai o sa nginga. A mesa le fiola o fionga le. A mamalo le malo Samoa. Le paia la whangaranga kofia le kua so whakawhakaulanga. O mawhai on kako whakasi ngai aso. Le sua le ni pule ma le kolisi piula. A mesa le paia ia inga. O ainga kupu, o ainga e. O ainga ka whai wha. Samoa o umanga kofi. Le maka mai lava le makasaua. Sei pa ia kai ulo ga whangua. Ua wha malo le soifua lau lei. Ai be ia no mako leo whakauwa, mako whawhailo ia kwai. Lau fionga lau le malo, lau sunga le kai, pa ia lau whenga luenga. Ia kalamai o ao ma fio mai. Kalamai o ao ma fio mai, ia yasu. O le so, ia, o le kako por kalambe. Ia, e mangu le kaimi. Ma koe wa aifo e kau. O lea la lea. O lea wa mako whaonga inga lea wangoa ngai. Se o mako whaolalo koi. Wat pau lea le mea sile o nga. Umi o le ka aso. Lea la whamomu aku whaololonga. A maka wa lawa le pai o la koinga luenga. Sunga le kai kai. A o le malo. Ia, se whasopo lea la koinga luenga. Se pai a foi, pai o le ka kongu.
O se mako whamakalanga leo mai ngaka wharoalo. Ai ala mai loa, o lela ka mwhai aku na ainga nganua. Ya mangwele. Mangwele so. Mangwele makse. O le ale ko e whesaua e fua e o launga o whare upolu. O le au le ko e wheka ai ma vai ili ai le awivi o launga e masangi ai. Whai launga i kai au maso whapengei. O le ngau o le fwe awha ua kango le fua singa. Le fionga le whalolonga le fionga le lupe makasila. Kaua ngā wheo kaupaia mau kau mamalu. Awa wa mamalu ai mamawalunga. Ea fionga le kupua malalao ai ngei. Ngao ngā mako kulai aku. E waku se whawhekai kele. Waku le whamalo, maku waku le mako loko whange kia. Awa au ke kele le aso fia le sunga li awao. Malonga whalekua. Kai nganga le fionga le kole fōpo le fionga ya mikwangai. Whaile leo ma whanga kau moli ai ngalua maisa le fionga le lisea. Kai nganga whaile whanga le wha singoki ma mamalu singoki. Mako ke waku le wha malo ma le wha whikai kele. Lau sunga le kai kau le saunginga. Ka maa whale anganga le ungali fau. Wha whikai ka penga. Malo sa ili le kua ua se fe au ka ue ko ma kawinga ili ainga fau. Au se fe au ka ua mo ainga ngalua. Ai maise le mamalu le au walau lia. Wha whikai le kakalo. Wha whikai le upuki ma le pongi. Le wha ka ua le soi fua whale anganga. A le ua kingi kaungu au ngā luenga. Paia mawalunga ili a fioanga. Le fio la fionga le au mamalu le malo ma lau masiofu. Se vaianga le fionga le kama ainga. E wha pele le kausinga e fionga i whalolonga ia. Le mamalu le kale sia ma lo whawhikai. Lo ka wafi fio ma le kala au mai. Wa mawalunga ai le aso le fionga ya kole foa ma le fionga ya mikuangai. A fionga i elisea mo kau whalekua. Whawhikai le peleo ma whikanga ma le kausilasila le vaa whakaikai. Ai mai se foi kalia fa loalas fa kala ulaku li sunga ya le penga mamalai. Se vai aku kofi le kalesia ko ke afio mai. Kala mai se moli mawinga le so fa ngau kulau. Sunga li awa mal falkua. A wa mawalunga wa kuma ke ma bopole so. Loko wa fio mal kala mai le nganga la vanga le fiong le lipule. Mal mamalu la mo kulanga fa pea. Fa fekai. Kai le angle le kai le sumai kai le afio mai. Pa ia e kale sianga lua. Whawhekai kele. Ma loro kou kiki whaikama. Whawhekai lau kou peleo ma whakanga. O whaalia le so. E kei wa kele se whawhekai e le kua. A le amako kau ma whaiak. O le asa mea lofa le a kau ma whaiai. Le sunga lia wao kai ngange. Longa whalekua. Le fionga le lisea ainga ngalua. Kau anga whaikau ngange ai. O whesau kuwai ai. O ingai lava i maka ngofu. Ia po o le maoka ma le asu fia. Le wau mangka penganga. Ia alumaya. Le amako kau mwhaiak. Lau sunga le kai keo le saunginga. Se kueva malala alumai. O le whaka maali i lea le fau aku ma le kausala. Whainga ka oi o le ka maa whale anganga. Le ulu ngali fau. Ai mai se foi kai ingo le kako saunginga. Hea ole amam sale o whakamali. Fofo aku ma le kamaikai. O le sua. Hea kua sivi. A ua mako whawhaingo fie o whakupeinga. Leo ua le keo kusi. Ngā moli aku.
E a eu fica ele, e o malo. Lau sunga ko inga, o lau sunga ile kai sa inga. Ole ia lea sa kaoko I fikuau. Ole mea lo a fia wailanga fianga le lisea merkinga ples kenge kapu vai kasi ai fasingoki. Au kilangi maku wakakala. Fainga kai pele mamae maku fale nganga sunga li awao. Le ko fale au lau sunga. Mole faingo fia le au le angal kakala mangawa ku I. Ia wal faingo fia ngal wenga. Lau pasese lele akau mawhaiaku e afe kala. E afe lima se lau tala toi whasau atu whamolmole. Pasese ngā molmole aku. Le akau mawhaiaku sikaikai e lau sunga. Le waiei lima pusa pisupo. Ea ma le tolu tuna mai moto salaia. Ea ole moku lavo fianga ngā wa mai ai e kako apa wahu. Moku aku lwaenga ngā. Ai le alu fia le ainga ngei. Wa ia mamasangi ai wanga. Ai maisa le anga I whangua. Lau a fionga le au mamalul malo. Lau a fionga kue malili whango. Wa le toa soa lau vile lua. Alo mai ale akau mawhaiaku whaaloalo leo lau whakamali. Moli aku kausala. E ai muli aku ikua. E mo amsa lau whakamali. E au whawhaingo fie nge ungo E au le so karisua ngā wa whawhaingo whier mang palangi. Ngā wa kūre keo kusi ngā wa molmole aku kausala. Au whikai konga lea. Lau whionga e rama malo. Lau sila whia wa masi I mai lava singoki sunga whonga wha singoki. E ole au afa lea ngā ka oko. Le wa kala. Whainga ka le pele. O mafukanga. Ma leo le a fau al fe au malanga luenga le ko fa leo lau fionga le au mamalu malo ka ko kungu ya ol pasese mo lau fionga po le ala mamao ya le wa ka mo fai aku kasi le afikala La kau mawhai aku foi masi kai. Waiei lima pusa apa. Ea lima pusa pisupo. Ma le tolu pusa wahu. Mai sao lava le moko fianga. O mauku waku whalu penga e awa Samoa. Ai whenga ka o ele kama ainga. Wha me melo ele kausinga ko fiku. Alo mai alo fianga le kama ainga. E au le whaka mali ngei. Ea la mole ak foi, le ufi lau le whaka mali. O le sua kalisua ua mako whawhaingo fia foi. E a ngā ua kua le keukusi. E a ngā ua moli aku le kamaikai. Ia le mangu palangi i au whikai i au le malo lea. La ua pionga le kamaainga. O le moe ngā lafo lea whanga ima malmaka whanga kele. Ma whapolo lava wale aso le lako wakali se kulau sunga li awa. E a le wakakala o le ko wha lea mo laua fianga le kama ainga.
Ka penganga ia wa kau mawhaiai ai ngalua. Ia le pasese leo ili kekusi. Kasi lea whikala. Ia mali. Kau mawhakanga lela kau mawhaiai ku malau whianga le kama ainga. 5 pusa pisupo. Ua. Polea lava le mawulunga kofi fale angu. E sili lava lau sila e wale kofi nga koinga mai e kale sia male kua. Whainga kai lau sunga le a of so swangi. Alo mai le amako kau mawhaiaku. Lau sunga le a of so swangi. Ia ole whakamali nga. Ole ufilau leo le whakamali le a kau mawhaiaku. Ka isi malmoy pilima ia awa yung swing afang yung po. Ia ole sua kalisua. Ia wa mako kupusa le mangule vaya. Au fikai le la langa bol mangikil kemali. Kau mai le sa le whikalenga le vai malai. Lau mer ka foi lea. Moli mai whengka lau sunga lea waf so songi lau kalanga. Ya male. Selengi whakau waa lea wurke kusum lau sunga lea waf so songi. Ya elima se lau kala. Ya malau kai. Kolu pusa pisupo. Ya, pela wa kau maalili cai ka ngi kayau. Sia. O fionga le masiof. O lau whakunga kiki le wa mangui ai ngā luenga le fionga ile. Kama ainga po le fionga le amamalu. O lau kua lalo fo ia wa mawangi mangaku e launga. Wa lupu folo sunga le afso swangi. E le mawalalo fo ili sila ai ngalua. Le sumai o elo fionga le masiofa se vayanga elo fionga fa mausili. Alumaya elo fa kamali lingi. Nga wa moli aku kausala. Ya, le ufila launga al fa kamali. Moli aku ikua. Ole sua kali sua le wa kapenga. E ole pusa apa palangi mai New Zealand. Awa ke popole ke le ngase apa mai New Zealand ka kama Samoa e mawen menga. Ufkai le yol malo. La wa fionga le masiofo. Al mai al ko fale ngai mo la wa fionga. Pasese lea wa kapenga inga ya ingalua. Ya ilima se lau kala. O familie ya polease pasese wa maua. Ya al kau mafkanga fa pusa pisupo. Kolu pusa tuna. O fionga le lisea va tof. Ser sinoche pie sifo al mai. La kau mawhaia kua ingalua. Ea ole whakamali leo lau fionga. Whainga ka ole kamawhale nganga le sunga lia wa. Ea whakole ea munmuli aku mali. Ufilau leo le whakamali. Sua kali sua. Ya ul pusa apa palangi menyusila. Ufkai le yol malo. Lau fionga le lisea lau sunga vakof. Le yeleng ko sama ilawango. Fa polo lava elupe makasila molonga fingi. Fai makaulanga.
le ko fa le lau fionga le Elisea. Pasese le wa kama fayak kasi le afekala. Ya malekau mafkanga 5 pusa apa pisupo kolu pusatuna. Fionga le Elisea mau polu sa lau sunga yoane tupo. Nga fonge vongo ka ku felo ai fia makai sulul king lo mau pel maloloinga. Alu mai se me alo fa ai ngalua. Lau fa kamali ngai. Alo filau lau leo fa kamali. Lua se leo. E au lau sukal sua. E le man palangi. Siapa main New Zealand, ufkai. Ya lo fionga le liceo le ko falea. Ola o fionga. Ya le kau mafkanga. Ya ol pasese tasi le afetala. O kau mafai foi sa kai. E 5 pusa pisupo kolu pusa tuna. Lau fionga Eliseo sinoti mai New South Wales. Lau sunga yon tai matalea lo mai fakamali le lau fionga Eliseo. Le kau kenga le fakamali. Kaisi mal moi pilima. Ya lua seleu. We foi mal sua karsua. Le mangu palangi. Kupusainga. Lo fionga le Eliseo le ko falea. Family se la wiki ma se la falavao la silsila. Ya o pasese wo kul ke kusi kasi le afekala. E ma lo kai 5 bus pisupo ya ma pusa tuna tolu. Lau sunga fui le fua. Fionga le Elisea singoki kwingselang alumai. Lau fa kamali ngai. Ya, lu filau lau ngai fa kamali. Ngai meiki ngai fa singo mai ka ko mafuka lewo ko fa yaku tuma. Ya, lu suka sua. Pusapa palangi. Mai New Zealand. Ya, ai leo au skali e fale mau ai, ko fale o fionga Elisea. Pasese malo fionga, tasi le afetala. Mali o pau se meu mau fui. Kali masinga ai le kala au mai. Malo kai. E 5 pusa pisupo kol pustuna. Lau sunga le Elisea se lele fawaitu kei lo le se piko au le leila valel sa fainga al mai. Lau fa kamali ngai. Ya, ole ufilau lau ngal fa kamali. Awa esel ko va ai le mawalunga ia pawa aku ko fa pengal fainga pe akau si sea. So kal sua. Awa yele pusaba palang. La sunga selele ya ko fal ngai ulo fiong le Elisea. Malau pasese le ur ke kusi. Kasi le afekala. Or kai e 5 pusa pisupo kol pusa tuna. La sunga le Elisea mai Amerika Samoa. La sunga pita susta al mai. Ya ole fa kamali le la fionga le Elisea.
Whawhekai ua koe lele le ae, koe e laku singo ki ngā ia alufi lau leo le whakamali. Sua kalisua, ia o ngā wele mangu palangi, kupusainga. La ua whionga le lisea, o whamalie, o pausi iwa maua, le ko wha leo la ua whionga. O pasese ua i ke kusi, kasi le awhikala. E ua e foi malau kai, lima al pisupo, kolu luahu. O whionga le lisea tau mawhai, ko miti, e au le seo sinoti mai sala whai sae. Ko wa whio mai, o mawalunga i lea, so le sunga li awa, al mai o lau whakamali nga. O leu whilau leo le whakamali. O sua karisua, e au le mangu palangi wa kupusainga. O whionga le lisea se la whai sae, ea ole ko whalea o lau whionga. Ea ole pasese, kasi le awhikala, malau kai lima pisupo, kolu luahu. Au whionga le lisea le, sinoti polu sifo al maya, lau sunga falfia, lau whakamali ngei la kaum whaiak. Lunga li fau mo la ainga. Ya lu filau lau leo le whakamali, ia la kaum whaiak. Suka sua leo ka penga, ngā waiai le mangu palangi. Maloku mua. Ngā wakau ka ngā iei ko whionga i kai ka lesia. Moe, maloku mua ngā keu i sa mai lawangu. Ya lupe makasila wakala. Ko whaaya ko whionga. Ala whionga i le liseu polu sifo. Ya, ala ko whaale ngā. Ei malau pasesi. Ngai warke kusi le fikala. Lima al pisupo, kolu luahu lo kai. Whionga le lisea mai Hawaii. Lau sunga konfernisi usala al mai. Ia ol whakamali le o whionga. Alwa ia fonga pe whapele ngei nei. Ia o le ufilau lau le ol whakamali. Sua kalisua, hawa yaile, mangu palang makupusainga. Lau whionga le lisea, ia ko whale lau whionga. Ia malau pasese la mulmulia kur kausala, kasi la fikala. Lima foi le pisupo, kolu luahu, ia kai ngamu, lau whionga le lisea. Ia e pele lava kai le kalesia. Ngai makau mai makau ku whapiko kas. Maaua le ngai sunga ko inga. Le sunga ia Josefa. Fai fea ko inga alu mai. Al whakamali leo la sunga ko inga. Ia ole ufilau lau ngā al whakamali. O sua karisua. O ko wha leo lau sunga, o whaiwhea ko inga. Ia, o pasese. La muliak, kasi le awhikala. Ia, malo kai. Lima pisupo, kolu wahu. Lau sunga li profesa. Lau whionga le li puler kolisi whawhaiwhi au. Le oi maka le kalesia. Whakama po makua o whakama whale anganga. Lunga li fau at mai. Whakama li leo lau sunga le li pule.
O le ufilau foi leo le whakamali. Le kau mawhaiaku. Le sua kalisua. Mangu palangi kupusainga. Lau sunga le li pule. E alumai o lau ko whalingei. Iai foi malau pasesi. Kasi le afikala. Malakai 5 pusa pisupo. Kolu pusa tuna. Lau sunga le ke kupe le kalesia alumai. O whakamali leo lau sunga le ke uloa le kalesia. Lau sunga ele soliola. Hea ole. Amo amsa leo le whakamali. O le sua kalisua foi. Hea ole mangu palangi. Awa kupu sainga. Lau sunga le ke uloa. Hea le ko whalea mo lau sunga. A whai ngā o loa ke le keu le konga me keu ke keu a moe. O le pasese leo lau sunga le ke uloa. Malau kai 5 le pisupo kolu wahu. Yes, sifu. O mae o ko fionga Elisea ai whainga kāma ko ke vai mawalunga ko foi e fionga i ples kengo ausu. Fionga i ples kengo ausu singoki a pia sifu. Toi il faltua fiti va tofu topule al mai. Whakamali lea leo fionga i ples kengo ausu. Ki ngā whale nganga o sunga li awa. Ea ole Lau wau le whakamali. Ea malisua kalisua o le ngā mang palangi kupusainga. Lau fionga le ples kengo leus. Ea le ko whale o lau fionga. Malau pasese. Awal ke kusin 5 se lau kala. Ea malau kai kolu pisupo lua wahu. La fionga le ples kengo lau so malia tupo almai. Pengkar ki ngā ples kengo sinoti polu sai ia o lau whakamali ngei. Kau kenga ngā o whakamali wa. Pofawaku mkausala. Lau sua kalisua. Le mangu palangi lewa kupusainga. La fionga le ples kengo a uma mapuanga i vai moso sa wasiasi aku aki oi. Ia ole ko whale o lau fionga le ples kengo lauso. Whainga kā kaulanga soifua leua ma. Le kalongo aku. Ia lo pasese 5 se lau kalar ke kuti. Ia ma le kai kolu pisupo lua luahu. Malole lava pale malu la fia ia whainga kā su whapengei. El mawalunga vai le fionga le Elisea kai ngange foi le fionga lupe masila. Whapaia matalea lo mai. Ia ki ngā ples kenga singoki malo si New South Wales. Ia lo whakamali. Ia kai ngange foi malu filaulau ngawu moleaku. Sua karisua. Ia ko whale lau fionga le ples kengo lauso. E u lava kakele ainga, a ngau ke iloe ke pele lava ia ke au lau fionga le ples kengo lauso. Skei mi whai o laku e whais kakala. Ia o le pasese le akau mwhaiaku, 5 se lau kala. Malau kai, kolu pisupo, lua luahu. Fionga tina presidente temkisa, alumai. Fionga le ples kengo lauso. Kako kalangoa lavo, kako le ainga alumai. Ole whakamari lau fionga le ples kengo lauso. Sinoti, Queensland. Ia, ole, ufilau le whakamari, umol moleaku.
Ya o le sua pusa palangi. Lau fionga ki ngā peles kenge. Singo ki malo si Queenselangi. Ko whāngea lau fionga. Ka walu mamau fuai Queenselangi. E leo laka mai i. Ia kak whenua iai. Pasesen ngai lima se lau ka lau ar kia kus. Malau kai kai tina. Kolul pisupo lua luahu. Ea ki ngā peles kenge. Singo ki Amerika Samoa. Ea o le moto fianga. Alumai. Ea o lau akamali ngai. E musu mai ko inga ngai. Wakau le fia foi le moko e la fainga. Ea o le ufilau lau le whakamali. Alau suakal sua le ngā wakau mwhaiaku. Fianga ki ngā peles kenge Amerika Samoa. Lau ko whalea. Wei foi malau pasese, lima se lau kala. Lau kai kai, kolul pisupo, lua luahu. Ole a eko la po alava ngā momoli aku sina. Wa fua lava aku waile aku ngu, a Coca-Cola auang e uka wofo ngā kou whaamanguia mai. Seu ki ngā ia whapai asa lele, ki ngā piko silia lenga au le leili sa whainga, ki ngā preskenga au sa mai, whakamali ngai. Whakasi ei foi, maliufi lau whakamali. Lau sua karisua, ea ngā wa iaile, mangu palangi. Lau a fionga le preskenga lau sa singoki, ki langi sauke, ko whalea. Wha pele lava, mo lau a fionga, wakakala le so. Ea o le keo kusi, pol pasese lima se lau kala. Malau kai kai, kolul pisupo, lua luahu. Ngau lau fionga lava ples kenge o ke lea siasi ei ko akako fikawi o New Zealand. Tinai a Naomi Komichi, la fionga le ples kenge o le singoki se la fai sae al mai. Ea o le whakamali nga. Awa iaile, vai lolo, mon ke unga whangeunga po, moli aku. Ia maleu filau lau le whakamali. Male sua karisua ngā waulaku. Mangu palangi. A fionga le ples kenga lau sila fai sair ko whaleo lau fionga. Wei foi malau pasese, uri ke kusi, lima se lau kala. Ia malau kai kai, kolul pisupo, lua ale, piso wahu. Fionga le ples kenga lau so polu sifo, whaatasi tupu al mai. Haatasi, ia ole whakamali lea lau fionga le ples kenga. Ia, leu filau lau feo le whakamali ngā umolmoliak. Sua karisua, ole mangu palangi, mangu sila, awa kua le pusa. Lako wha lea lau fionga ki ngā ples kenga. Ea malau pasese ngai lima se lau kala. Malau kai kai lai sigok. Ea ngā waiai le kolu pisupo malelua pusa wahu. Ki ngā peles kengo sino te Hawaii fono konferenisi alumai. Whakamali lau fionga ki ngā peles kengo. Ama msanga al whakamali wa moli aku. Lua se leo man mangu palangu sua karisua. E ua kua el pusa. Ko wha leo lo fionga ki ngā ples kenge. Ea man pa se leo ua kua ke kusi lima se lau kala. Kam whai aku foi sa u kai kai. Ea e kolu visupo lua pusa wahu. Wa mai ai kai kai. Ka koe kalesia e mai se foi leiku.
Ala mako lo fa nga ka maulung ala fio mai o ko lo fa nga luenga. Ya la mako ka mo fayak. Lo fio nga tia kono. Fa nga ka fa fio nga lo fio nga yai a fio nga ngai. Lo sunga man po al mai. Ya le fa ka mali ngai. Lo fio lo fa ka mali. Lo fio nga tia kono. Lua se leo ne, sua kalsua ngau moliak. Sapa palang, lo fiongar kia kongo. Ya, kofa malia, lalanga leo lo kofa. Ya ole, pase se leo wakur kia kusi kau se leo kala. La kakuoli uke fenga mei ngei, ka uku ya nga ya kuloi. Bisa lo fenga luenga. Kai leo lo fiongar kia kongo. Korpus pisupo lua pusa wahu. Lau sunga veta sua sunga kau simkanga luenga vai keleuka almai. Fenga ka oe kama falenganga sunga liawa. Fa kamali leo lau fiong lau sunga kau simkanga luenga. Ya male ufilau lau fa kamali umon maliak. Sua kalsua sa papalang. Lau sunga kau simkanga luenga. Ya ko fa lea lau sunga. Lau pasese. Lima se lau kala. Malau kai lewa yai kolu pisupo. Lua wahu. Eu lava es kau silsila ma ko ngalue fakasi ile ku mama inga ya sila masila. Ko finga lava le kalisia. Lau sunga el fela kusil fasingo ke kulangi maku lau sunga li fomai al mai. Fa kamali le lau sunga sangwa. Lau filau lau voi le fa kamali lau sunga le fonga fasingo. Suakal sual pus pisupo. Ko fale lau sunga le fonga fasingo. Malole lang sua wal fi am ngalweng. Lau pasese, ya ul keukus, ya malau kai lua pisupo lua wahu. Lau sungai le fellow tusi sinoti New Zealand South, ale fatam oi almai, ya ul fakmali le lau sungai le fongal fasingok. Moli mawing al maka ngofia fo ngal wenga la kafo le kalisia malol ngal lui fa kamali malong hau filau lau ngaw moli akur kausala so kalisuale pusapa palangi ya ko fa le la sunga le fonga fasingok ya mal keukus kol se lau kala pasese ngai la sunga le felokus fasingoki New Zealand sauki malau kai lua pusa pisupo lua pusa wahu la sunga le felo kusi le singoki pia sifo almai la sunga faleiva lo fakamali ngai kau kenga ngal fak mali mon molia ke kau sala ya la sua kali sua lewa ku pusainga mangu ku sivi sungal fongal fasingok ya ko falea la sunga lo pasese lewa kam fayak ngau ke kusi la mon molia ku kau sala kai foi ya elua pus pisupo ya mapusa wahu elua Lewa mawal vai. Lo kako mafuka foi masekasi foi o foi la kusi le nga pulenga.
Le lo fai ma whawhenga kaulang ia wasa mali ko am sa kupua mal malayo filngia. Lau sunga pangapa almai. Whakamali i leo lau sunga i le. Whailo kus. Po lau sunga i le li whawhenga. Ea leo maua ako ka mawhale nganga lava leo kai kai malo. O le lei maleanga umanga i lunga i o kalusanga. Ea o le sua karisua. Awa yeile. Mangu palangi. Lau sunga i whawhenga. Ea ko whale o lau sunga. Mal pasese wa lo ko kaliwa ku sala fai kau sala kala ya lo kai kai fai kau ngai ka ko wa ngai yaso lua pisupo lua foi pusa wa hu ma ua foi le waka ko fakasi malesunga ile li fai au por sunga fa fengainga mo fungua wa aki malaukolo ya almai fakamali ile la sunga hemi sila mai folinga ngai fa pa uai kau pa sese pe aku sala fai fa moi la vai la sunga fakamali nga ya malsua kalsua la mo moliak ya ko fa le la sunga fa fengainga ya malau pasese e kau selau kala ka penga foi lau kai kai ya lua pus pisupo lua pus wahu ewa maua lo mawalunga foi lo ye foi ki selau fenga luenga lo au mau kala il fingal le ko ya kungu mamau lau sunga fua tu sale tolo kau simkanga luenga makual fili almai ya ul fakamali leo lau sunga kau simkanga luenga ya mes foi fakamali lu filau wa makwa ma ekele fa fifianga maso anga ngul ka ko kolvau ya ul suka sua ya ko fa leo lau sunga kau simkanga luenga ya malau kai kai lua pus supo ya mal pusa wahu mal pasese nga mo moliak wa kemio le lusunga fongo la sunga liloia la sunga tofinga ya por fak ma foi to samoa ya almaya ya ole fak mali ile la sunga kalu lava nga yel ka ko au wa over le lei mal leangol ka ko au ya fak mali nga mo moliak ya ole suka sua pisupo ngawa mulmuliaku ko fale la sunga liloia lau pasese kolu se lau kala ya malau kai kai le kam fayaku la sunga kufinga ya lau yai le lua pisupo ya male pusa wahu la sunga le lipule puna o se lau siata almai ma wolonga le sa nga wa fio mai lo fio le lipule fa kamali le la sunga se lau ya male lau foi ya fa kamali lau suka sua se pisup la fio nga pule puna ya kali ya ko fa le lo fio la sunga le pasese le la kam fayak ya male kai kai e lua pisupo malwahu popole mapursual sunga kau simkanga luenga ya almai fak mali o fa piko lava la vai kulanga soifua se makum kanga luenga ya lu filau fak mali nga mo moliak ya masuka sua ya lewe pu se pisupo le ko fa le la sunga wale mai lava pai singa o ke lo ke fia ile langulea la pasese le am sunga kau simkanga luenga ya malau kai kai lua pisupo lua malwahu
lau sunga le lipule le Rents and Easy America Samoa ia lau sunga Carrington yo le au kamala le mako vava aiak al mai lo fakamali ele fangaluinga lava savea mafiu kinganga kau fangalo e fa mangaku mai pea fa kamali nga wa mol moliak sua kalsua ia le pusa pisupo lau sunga Carrington ko fa le lau sunga le lipule malau pasese ia le aeko la po nga la sila ia malau kai lua pisupo maluahu lau sunga ile pula el falkusi petelo al mai lo fa kamali ngai ya malu filau fa kamali la mol moliak lau sua kalisua ya nga fa kaval moliak ko fa ngai lo fionga pula el falkus ya malau pases ngai kasi ai foi mal kai lua pisupo maluahu malole la pale la fionga la mamalu mai se foi fionga elisea sungai fa fionga fa ia la mua ko fa malie fainga ka kaulanga ainga ngalua wal pele mae ngai yasu la sungai le fa konga o ke siango almai la sunga tala le matau ya al fa kamali le la sunga ya fakase maliu filau sua karisua nga mol moliak la fionga fa kongu ya ole ko fa le la fionga ya ole ke kusi por pasese nga ole ke kus malo kai lua pisupo maluahu ka kuanga ma oi suenga makum kanga luenga fa mol mole tala leng ya fenga ka lela ka ko ngai kinga kolis la sunga terina ya mailo ya fenka kinga fale nganga lu ngali fo al mayul fa kamali le ke kinga kolis ka sei foi male fa kamali awa ul fa kamali ngau mol moliaku mal suka kalsua la fionga kinga le kolis e ol ko fale la fionga kakalo masila ya lo fangia le la pangau wa foi fokwa ile la mua pasese le la kam fayaku tawina ya malo kai lua puspisupo ya maluahu la fionga ile ples kengo le uso vai keleuka kinga ples kenga au mala almai fa kamali ile fenga kar kinga fale nganga sunga li awa au mol molia ku fa kamali ya mong ko konga masangi ya malsua kalsua ko fale la fionga kinga ples kenga vai keleuka malo pasese ngai werke kusi ya malo kai lua pusipisupo malpusa wahu e wilava nga kalango mai sila masila ile masangya ile kalesia al kaofia ngalua mesfala fiang le lise ile kaofia melele kinga fale nganga fa singo le ulunga li fo ile ngai ku ngalwenga la sunga kinga Florence semkueva almai ya ole fa kamali ile la fionga kinga ole ainga kawaanga ya mol molak foi malu filau ya malsua kalsua nga wayaile pisupo ya ke falkua ya ole fa ko fale la fionga ya le wayai foi malkekus polo pasese kau selau kala ya malau kai lua pisupo ya maluahu
Whaingaka lo ia i enga mua i malai. E au ngā whasilingi ai liu ngā di fau pe a fau ka penga, whi au mal ngā luenga, pe a whai ka ngu mal manguia. Ngā malo, ia whaali koki mate alumai, ia ol whakamali lingai, ngā malo lo. Moli aku male, lau ul whakamali. Ia malau sua kalisua. Erko whalea e, ia ki ngā malo lo. Ia malau pasese. Kasi ai malau kai. Ia lua puspisupo malau wahu. Ia alfaltua le sungal tewolo le kalesia ilin soliola almai. Ia whapengang kam whaiaku ai ngalua. Lau whakamali. Le mamsa lau whakamali la fofoaku. Le sua kalisua. Ewe ele pusa pisupo. Au sungal farkuar kia walor ko whaar ngā. Wa sila iai. Lau pasese. Ia lela kau mawhaiaku. Ia ai mai se foi. Ia o lau kai. Lua pusa pisupo. Ia male pusa wahu. Au sunga ele whaila kusi lau seo. Singoki au kilani matu whangasila. Alo mai. Ia, eu lava lo kako ngā lua whakasi ele ka iai whale. Whakamali ele lau sunga le whonga le whasingoki. Au seo whealwhangi singoki au kilani maku. Alu. Lau sua karisua. Au ele pisupo. Ia, alo ko whalea lau whionga le. Lau sunga le whaila kusi. Ia, ma lau pasese le ngai wakamu whaiaku. Ia, ai mai se ia o le kai lea lua pisupo ma le wahu. Ia, whamelmole whonga kalusanga aku whaiwhea waki aki oe whaila kusi. E ka pā ifo ia kako konga ia mai se foi ma lau whainga luenga leo ingei. Kia whau a lefa whaila kusi singoki ngiusile sauke alomai. Ia o le whakamali lea. Lau sunga le whonga le singoki. Moku sauke. Sua karisua. Awe ele pisupo. Ko whāle ngai lau whionga. Lau sunga le whaila kusi. Lau pasese le la kau mawhaiaku. Ia ai maise ia o sau kai. Lua pisupo. Ia maluahu. Whaila kusi a pia i sifo. Au sau pia i sifo almai. Litia. Ia whaleiva almai. Whakamali ngai. Lau sunga le whaila kusi. Ia o le whakamali le fauwaku. Sua karisua. Pusa pisupo. Ko whalea i lau sunga le whonga le. Au sa whalwhangi singoki. Pia sifo. Malau pasese le la kamwhaiaku. Ia malau kai. Lua pusa pisupo. Pusa wahu. Kei loa e whingalo leo ke o whionga i whalolonga. Awe whaea. Leo whainga luenga. Whainga leo whawai ai. Karipangunga Samoa. Whaipule. Ea lea wha i tulangi. Le ki ngā wha lea nganga o la uli mali koa. Ai mai se fo ia e kupu mai malai filongia. E le ma whai lava ngā kua ilalo. Pe le whai lo koe ka le sia le ua wakur wha kai ka inga mangaia. Alo mai a lau wha kamali ngai. Leu filau foi leo le wha kamali. Leanga i mawalunga lava le vaai le whanga le lisea mai se foi leiku. Sua karisua ngā ua whawhawaku. Ea ngai whainga kā lava le kako mawhukanga. Wao ngā foi ngei a vangoa se i maua i foi se i mako kalo aku. O le vang kau i mako i ngiusila le lava i whakali. Ai lava aku le avangoa le a wha molmole musuanga i ala auli mga kua mako malos foi mako paloka. Wai sila
le ko fa le nga usau fa piko mai New Zealand e fai ma ko fa e ki o ki nga fa le nga wan le kali sia sa singa ya pa sesele la ka ma fayak ya malo kai sala fai lua pusa pisup ya mal pusa wahu fainga ka pa ia fa le kala lei pa ia fa le akungu le ma fainga u ka male pa ia fa le malo fa ai le afionga ma walunga i foi nga yasu le afionga le fai pule tolonga ta chile alu mai lo fa ka mali ngai fainga ka kofi le kumalo la sua kalsua le wa le pusa pisupo ya lu fe maxila vai a songa fai a wole fe kau se e mai le fa so le ma ngaia ko fa le la fianga ya hol pase se le la fianga le li fai pule ma lo la vol finga wa ya le lu mangai fai o Samoa ya le kai le lua puspi supo maluahu nga wa moku markaulo wa vai foi le baeng ngai fainga kai au ke ngai yasu ku fa ka singa o le sunga lia wa mala fionga ami ko nga le masi mai pa mawalunga la mua kalof le maku mama nga foi lo ko kala amai lo fionga le lipula mai se foi le la mua pele le kalisia alo mai se me alofo kam fai ai lu ngali fo mas foi ai ngalua fa ka mali ngai la fo oi la sunga le skala sangele a wo kam fa ko fa ka mali la sunga le skala ya le sua kal sua pusa pisupo mai New Zealand oi lava ka lang fua fangai mama ka fangkele ya al mai ko fa la sunga le skala ol passe se le la sunga le skala kasi le afkala wed ke kus ya malo kai kolu puspisupo lua pusa wahu la sunga le litino kolisi la sunga le lifomai la sunga o tanga al mai fa kamali ya la sunga le litin suakal sual fa kamali nga wayai le pusa pisupo la sunga le lifomai ya ko fa le la sunga la pasese le kam fayaku ya malo kai kolu pusa pisupo lua pusa wahu la sunga le fai aonga Joseph al fauseu al mai fa kamali le la sunga le li fomai la nga ya ko se kam fai ai ngalua ko sunga li fai aonga suakal sual nga molmoliaku pusa pisupo le ko fa le o silsila mai ai la sunga le li fomai ya malau ke kus malau pasesen nga wa kur ke kus ikasiai malau kai lua pisupo lua wahu ya la sunga le li fai aonga Wesley tautua al mai fa kamali le la sunga le li fai aonga ya mal fa kamali nga wa la ngaku suakal sua ya el puspisupo la sunga le li fai aonga ko fa le o family sa silsila le kau pasese le la kam fai kwai malo kai lua puspisupo lua pusa wahu la sunga le fomai busile tupu al mai ya lo fa kamali ngai penga kau le la makua yai lu ngali fau suakal sua le wa yai le puspisupo lau ko fa nga wa fa va lau pasese ko se lau kala malo kai
lua le pisupo, lua le wahu. Lau sunga piula Samuelu, sunga lifomai almai. Ia le whakamali le ngei la fofowak. Le sua kalisua, le mang palangi kupusa. Lau ko whale ngawa, whae wak. Malau pasese le ngei la molmoliaku. Ia malau kai lua puspisupo lua wahu. Lau sunga le whaiwhaiaonga la tukioa almai. Pengkala inga whaiaonga malau kaungaluenga whika. Lau whakamali le ngei. Sua kalisua, awa iai le puspisupo. Ko whalea lau sunga li whaiwhaiaonga. Lau pasese, konu se lau kala, ma lau kai, lua puspisupo, lua pusawahu. Lau sunga le whaiwhaiaonga Stevie Kamu almai. Ia le whakamali leo lau sunga. Sua kalisua, ea waiai le pusapisupo. Ko whaal ngau whalele aku e lau sunga e skivi sunga whaiwhaiaonga. Lau pasese ngai le akau ma whai aku ai. Ia me se foi o sau kai e wale koe foi aku i kuai lau mua. Lua puspisupo, ma lua wahu. Lau sunga le whaiwhaiaonga, lau sunga tema e te wati. Anu mai, whakamali le ngai wa, ka pengaku. Lau sua kalisua, ia le pusa pisupo. Ko whale ngā, o lau sunga le whaiwhaiaonga. Lau pasese le la molmoliaku. Ia, ai me se foi sau kai. Lua puspisupo, lua pusa wahu. Le whangaluinga ye o lo lango sua e whiau manangaluenga. E a ke o kou, sa whainga whalikua, sunga ili whiau whaiaonga, alo mai o le a kauma whaiaku, se kai. Nele, ia, tai lewa ka penga, whalikua le skala. Ia malpasese foi lela molmoliaku yo au. Tala i tupu elu, whalikua le sunga le litin, alo mai, lau kai, kasi ai malau pasese. Tau file whau seu, ea alumai lau kai lingei. Sau si skengi i. Ea malau pasese. Aleta tau tua, ea lau kai lela kau mawhaiaku. Ea malau pasese, la molmoliaku kau sala. Se lesa tupu. Ia o se me alofa lavo ka penga so kai. Ia me se foi o ke kus. Elisa Samuelu le nganga la valea o kai. Ia malo pases. Linet Kioa. Ia la kom foi aku so kai. Ia me se foi pases. E te nau na kamu, ia lo kai lingei, ia malu pasese ngawa mulmuliaku. Rebecca e te wati, ia lo kai malu pasese. Whainga ka le whangaloinga, whai whiau al porkalame, lo kau sumai, ia alumai, kau mwhaiaku si kau kai, lo sunga tipa lale, ia, lo kai ngai. Ia, malu pases. Afa ese fau. Ia, lo kai malu pases. Malo leong sai. Malo foi le filinga. Ia, wa foi el fiau mangaluenga. Tau tua sapati. Lo kai. Malau pases. Le papa tapunu,
lau kai lea la kam fayak malau pases Wesley si mamau ya lau kai malau pases lau sunga peula lifi ya la kam fayak lau kai ya malau pases ngai Ratikeli fai mata alumai lau kai ngai la kapengaku ya mai se foi so pases vai vase livi ya alumai lau kai ya malau pases Awalunga sa mako kau fai ngai fengkale la mo pele I oi maka lava leo le kalisia Pai mawalunga le fianga le lipule sul liskala martin la inga fai aonga fai fiawal por kalame le fianga kamai kai fengka foi kau sanga fauleoli ngofa kau sanga fia mal la mo pele piula alo mai la mako kau fai ak fa kamali ngai pai mawalunga la mua Alonga ama musa ya suaka nga moliak mangul kusivi pupusainga ayo fikai mangikir kembali la fikai pula la sungal profesa la wal falaik ako fai mo kangayo ainga le wakala ko fa le pa ia mawalunga la mua ia pele ma ever mafkanga le fionga ko le forma le fionga ko ngai se vayanga sunga le wa mal farkua e pa se le pa ia mawalunga la mua lima fikala wer ke kus le la ka ma fayaku so ko kai ia wale anga ia kwa Kolu se fulu pisupo. Lima se fulu pusapa. Ai se si pou. Sauia tao I o a file mo ailo lo to ele ai saume faina na fatali le me ai te usula vai io ele ona hey oh fui ai we si la fia o ia nga le pese ai le o ai Awa. Ya. Mali. O ngai me le lava se sasi e foi un alap. La sungal fai au por kalame anis. Ya. Kau fa ngalo leo mo ko mangakua. Kai le la sungal fai au por kalame. Ya malau pasesi. Dela sa. Ya, lau fiongar ki a Kongo. Ya pa lau sungal so swangi. Wala ki lau malam mai vai lo ko kalisia. Amli aku pa uya ma kau mafayak se me alofa fenga ka le falkua le fiongar ki a Kongo. Ya, lau ko fale ngai le a fofowak. Ya, malau kai. Ya, fakasi ai malau pasesi. E fenka kofi o se makongu se mai la kako angai e kalesia la amaka ku so kako ngei ko sunga ya of so swangi ya o family
lau sunga i le whaiwhau Samoa, lau sunga Brian, anai alumai. Ia o le kōwha lea o lau sunga i le whaiwhau. Ia malau kai le ngei. Ia kasi ai malau pasesi. Ia la kakuangai mai sunga ia o fisosoangi. Na nai whamanu alumai. Kōwha lea i lau sunga i le au fisosoangi. Ia malau kai. E mai se foi ia o ke kusi me alofa o ai ngalua. Lau sunga le lia waf so swangi na nai elia. Ia le akau mawhaiaku. Se me alofa le ungali fau. Ia le ko whalea i lau sunga le lia waf so swangi. Ia wei foi malau kai. Ia malau pasesi. Lau sunga i le lia wau so swangi ia na nai pulonga. Ia alumai, me alofa ngei ai ngalua, ia wa yeilo ko wha. Ei foi malau kai. Ia malau pasese le la muliaku yo au. Lau sunga le fonga le kale sia mkauk whala kai ngei. Malo ngalui. Ia alumai, le akau mawhaiaku. Ia ko wha lea i lau sunga le fonga le kale sia. Ei malau kai. Ia me se foi sa pases. Ia se si mai lo au fa mole so swangi. Lau fai. O ia avisa oi o. Lau wa ia. Ia. Mau kingo lava la fianga ngai o ainga. Ia foi o kapu mo sa. Ele alo iai le fionga le lisea mes foi fasingoki ainga ngalua. Ngake wau mai o makokua ngoko fasala ilo sila masila. Fai malape o le ngai fa moe. Ko fionga I falolonga alo mai le akau mawhaiaku sa ko me alofa. La fionga na nai fa manu alo mai alo fa kamali le ngai. Ai foi malamo amsal fa kamali. O le sua kalisua o le pusipisupo. Le ko whalea I lau fionga, le whalolonga na nai. Ia, malau pasese, lima se lau kala. Kasi foi malau kai le la kamwhaiaku. Kasi pisupo, kasi wahau. Lau fionga anai mats, lau fionga le whalolonga alumai. Lau whakamali le ngai. Sua kalisua leo le whakamali o le pusa pisupo. Lau fionga le whalolonga o lau ko whananga. Wai foi malau kai, ia malau pasese. Lau fionga le whalolonga lupe matasila alumai le whakamali leo lau fionga. Lea muamsa, suinga. Ia le sua kalisua, pusa pisupo. Ko whanga ilo fionga lupe maksila. Pasese lela kau mawhaiaku. Lima se lau kala. Malau kai. Kasi pisupo, kasi wahu. Lau fionga lau mfausia misa alumai. Whakamali ilea lau fionga whalolonga. Leu filau. Ei foi malisua karisua le pisupo. Lau fionga misa ko whaleo lau fionga. Ei malau pasese. Ia malau kai. Kasi pisupo, kasi wahu. Lau fionga fasevalu alumai. Whakamali ilea lau fionga. Inga kau whalolonga la fionga. Sua karisua o le pisupo. Malu wal kau singa, wal kamainga. Ko whalea lau fionga fasevalu. Ia, o le kusi lua se lau kala. Ia, mai se foi, lau kai. Kasi pisupo, kasi wahu. Lau fionga salu, almai il whakamali ngai. Faalu pe o, whamalmole. O le mamalu lava o le, mai luma.
Ya. Sua kan sua. E kasi al wan way le la ko ka ko fa mole ko fa le nga lo fianga salu. La pasese. Ya me se foi ya kasi pisupo. Kasi le wahu. La fianga asi al mai. Ya ole fa kamali le lo fianga al falolonga. Sua kan sua. Ya al puso pisupo. Ko fa nga lo fianga as. La pasese lu se lo kala. Malo kai kasi pisupo. Kasi puso wahu. Ya alumai kamai kai ole ainga lupa maksila. Ya am ko ngai. Ya alumai le akau mafayak. Fenga kai ya kamai kai fa singo. Ya mau ko ngai ya am ko ngai alumai fa kamali nga. Sukal sua nga wafawak ko fa nga ila wafiong am ko ngai ya pasese kamai kai malko kai ya fenkalo fiong kamai kai makua ula sangongo alumai ya fenkala inga sa ngai ya ko fa nga le fiong kamai kai makua la inga sa ngai ya ai foi malu pasese ya mal kai ya tina malolo pensione ya nga foi ko nga mo life so swang ili ngali fo ya lumai ya ole ko fa le ai la sunga kinga malolo pensione ai foi malu kai ya malu pasese level kikus ya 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 la kamu fayak kai ya mole foi pese le kamu fayak fenkalo ko mafkanga malafiong am ko nga ile la akua ya ko kai le kamu fayak se fulu pusa pisupo luas fulu pusa apa fafkai foi mo pese nga saungia ngalela ya eu lavo le ifale kongu le la alu ikwa a kongu le a ko kolengi mai kwa mai ang kakangi lo i ko fatsa Paya mawalunga le kale sia la sunga le fafenga mal falkua. Fenga kala ko mafkanga. Malafionga ya mikongai ya por kamai kai ya falfik. Le la ko mavaya se me alofa le ka penga ya ngalu alumai. Fa kamali le paya mawalunga le kale sia. Nga wo fawak. Fa kamali mong ke nga masangi. Sua kali sua. Al puspisupo. Paya mawalungan kalesia ko fa le paya mawalungan ka ko kalesia ka ngai lela ka mafayaku sko kai lua se fulu pusa pisupo lima se fulu pusapa Ala kau mafayaku kau mafkanga lelei lava nga fai kaulia. Ya, nga wayai le, makula nga vanga. Muki. Awo moku. Mavai ngai vai alela ka ko anga ia ku fenkali kanga luenga ka po ia favor sunga liawa sunga ka sim kanga luenga ngangel kanga luenga vai keleuka
Alumai. Lela maka kamu fayak. Le sungai ke mama lolo ya mitol so. Alumai ya lo fa kemali ngai. Alu. So kali sua le puspisupo. Ko fale ai la sungai ke mama lolo mang malo. Kangaluenga, kakum kangaluenga i vai keleuka. Fenka ye la fokoinga ili sungai le li fai poipo. Fa ko fai ava. Pasese le wer ke kus. Ya malo kai kai. Lua puspisupo kasi pusawahu. Sungai ke mama lolo mang malo masunu cumapu almai. Ya alfa kemali ngai. Kung kayo nga masangi, ya ole suwa karsua, puspisupo. Lausunga masungu, ya ole ko fale, lausunga ka mamalolo, mang malo. Wayay lau pasese, lima silaw kala, ya fakasay malo kay kay. Kinga malolo pa yan sa fainga, ya ile fangalwinga ukaw, wala ka mafayak, usaw ko kay kay. Ya, ko fale ai lo telofa, ko fale ke kinga malolo. Ei malo kai kai. Ya, kasai malo pasesi. Olo vicho le so, ya ole fa mo la nga me alofo ka pengainga. Ai ngalua mai se lai ngfou. Ya olau fa lo ko fa nga. Ei foi malo kai kai. Ya, malau pasese lela mol-moliak. Senilita, ya alumai. Me alofa lela kau mafaya koi. Ai ngalua. Fengkalo kau pala fengayai malsunga liawa kau sanga kele. Kau fange lau sunga kinga malolo mang malo. Yai malau kai kai. Kasai mal pasese lela mol-moliak. Ya, kinga malolo ya niutea alumai. Ni ucea lene taliu ko fale ki kinga malolo mang malo ei malo kai kai ya malo pasese le wakur ke gus fenga ka kele lavo ka usanga fel fenga ye malo so fel fangi le fanga loinga le so fel fangi vai kele u kalumai or fa kemali ngai la kam fa yakwai. La kau lang sua ili sungai ini. Awal kelo kau sanga. Sua kal sua nga umolek. Ko fan nga pa maulunga lau so fal fangi. La kau kai kai la kau mafayak se fulu pusa pisupo. Ya mapusa apa elua se fulu. Kau anga fai kau ngai vai keleu kai kau fal fangi la ka ko mafkanga malo kau pele makapoinga al fai versunga le awal kam fai Paya mawalunga ole ainga fale kua ole ngu fale nganga foi lea sunga le li wa Paya mawalungan mkangaluenga malor kapai malor pol fala sungal kau sim kangaluenga man mkangaluenga i keleu kalmai fa kemali ngai la fofowak suakal sua ol pusa pisupo ko family ya ko fale al paya mawalungan mkangaluenga Lau kau kai kai, fengkai mamau pia. Lua se fulu pus pisupo. 5 pus apa? La ulupe ole a e sola mafaifo nelle fafa. Ole a e tala folo elean na moe ai ole tamawe. Ai ai
Hei, hei. Ngawa mai aku ngā vaenga. Wa whenga ka pele mai mafukanga I kongo ekalesia. Ko whamalie ekalesia ngalua. Le asa mea lofo o mwhai ai. Au lua whangau se ikulau le sunga li au mal whalikua. Pau lava malosi wo o iai. Le ainga fau, a meisi fau o la ainga. Whawhikain pai mawalunga le singo kia kilangi maku. Wa malakau kausinga le fionga le lisele ko a fio ma le kala au mai nge asu. La mako kau mawhaiak. O le asa me alofa. Kauanga whaikawinga nge ai. Lau sunga I le kausim kanga luenga o nehanga. Tua oi alumai. E al whakamali ele lau sunga le kausim kanga luenga. Asu aku ka mama ko skoki. Ya su ka sua. Er ko fale lau sunga le kausim kanga luenga. Ei malau kai kai. Ya mal pasese. Nga wur ke kus. Sungar kausim kanga luenga hensone fiali pese alumai. Fakmali ngai la fofok. Ya alu. Ya ole suakal sua puspusupo kali oina. Ko far ngai la sungar kausim kanga luenga fiali. Rawai malau kai kai. Ya malpasesen nga wur kakus. Lau sungar kausim kanga luenga I kelstone fale tuto ila wal mai. Ya ole fakamali ile lau sungar kausim kanga luenga. Ya ole suakar sual puspisupo. Ko fale lau sungar kausim kanga luenga. O yai malau kai kai, o yai malau pasesi. Lau sungar le talia fomai. Kausim kanga luenga I onehanga alumai. Whakamali ile lau sunga. Sua kalisua. Pusa pisupo. Ko whale lau sunga kausim kanga luenga. Ewa yai malau kai kai. Ya yai foi malau. Ke kus. Sime alofa o kaum whai ai. Ai ngalua. Lau sunga kuewa tui maunga. Sunga kausim kanga luenga I mesiana alumai. Whakamali ngai la fofowak. Suakal sual whakamali puspisupo. Awa yai malau ko wha. Lau pasese. Awa fofowak. Ya malau kai kai. Ya lau sunga panpasa finau. Kausim kanga luenga I mangalaki. Almai. Lau whakamali ngai la kaum whakuyai. Suakal sua. Ole puspisupo. Ko fale ngai lau sunga kausim kanga luenga panpasa. Yai malau pasese. Yai foi malau kai kai. Lau sunga auro. Kausim kanga luenga. Nuau. Ya. Whakamali nga le akam whayak. Le sua karisua ol pisupo. Lau sunga auro. Ko fale nga. Yai foi malau pasese. Ei foi malau kai kai. Lau sunga risati. Lau sunga kausim kanga luenga. Maunga Wellington e alumai. Lau whakamali nga. Sua kalisua o muli aku iai. Lau sunga risati. Ko whale ngai lau sunga kausim kanga luenga. Ka penga foi malau pasese. Ewe foi malau kai kai. Lau sunga ka malolo manu malo Michael Collins. Ya alumai. Whenga ka. Kasi level ka malolo fa singoki. Ya. Lale whakamala fo iaisi. Kau mwhainga masame alofa le ngali fau. Lau whakamali ngai le ka pengak. Mau fau aku makausala. Kua aku ile sua karsua. Pusa pisupu. Sunga ka malolo lau ko far nga. O yai malau pasese. Yai foi malau kai kai.
lau sunga le pule au talavau takasi ia alumai la kau mafai aku se me alofa le ko fa le lau sunga le pule au kalavau ia foi malau pasese la mol mol ak foi malau kai pule foi lau sunga ne hanga ke kusinga sunga misiongale lau sunga peki alumai ko fa ngai lau sunga ya ia foi malau kai ya mas me alofa fa va ngai wer ke kusi la kau awaku kau sala Paya mawalunga ele singoki. Se mako kau mafayaku. Fenga ka lo yai ko finga. Lela mako kau mafayaku le sunga le fonga le fa singoki. La sunga le fomai. Alumai, sunga sangwa. Fa ele lava la sunga fenkai. La kau kua ma lo kau si ka ko masea. Lela kau mafayaku. Wa foi se me alofa wa ka penga inga e ai ngalua ai maise ai ngfo lau fa ka mali ngai lau sunga le fonga fa singok ave o ka mama kwa ya la wa yai un ko konga man kengu masangi mar suka sua lau mun mulak puspisupu lau sunga le fonga fa singok ko fa le hei mar kai malau pa sese ngai wa kau ma fa ku yai lau sunga ke waloa ma lo lava fail faiva lau fa ka mali ngai le ka ma fa kwai yo nga ke unga masangi e me se foi sua ka sua ko fa nga wa fa eva lau pa se se ngai le ka ma fa ai me se so kai lau fionga ko miku mau lau fionga ke ali almai ela kau mafayaku falolonga fenka ko finga le kalesia ya le fa kamali nga o me fa pengai le mfainga al weki ali ya o sua karsua la fianga ko mikumau ma lo fa ul faiva wala ku makangiole kai le kalesia le ko fa nga wa ka penga le fianga le sia la pasese ngai la kai ngai la fo Paya mawalunga ele fasingok. Mai falkasi se pa ia peula le lua. Mai maunga Wellington se pa ia pai mangu. La mako kau mafai aku fainga kalo kom si mai. Malo kau afio mai lo fak malin ngai. Sua kali sua nga fawak. Pusa pisupu. Ko fala ngai lo paya mawalunga fasingok. Ole pasese ngai ba ua maulunga le fasingoki lua afe kala lao ko kai lua se fulu pisupo lima se fulu le apa malole ong sai wa koi ulava ong siui la kau mafayaku ka ko pusapa malo lavale silsila male la papale ko fiong al kama ainga mas foi ko fiong elisea fiong le li pule malu la mua fa kai ya lo ko la papale ka mfayaku se kaulanga fa ka va o ainga lua la ka ko anga yaku il makanga luenga ka po ia foi sunga li awa Fenka foi la ko mafkanga mtunga ka simkanga luenga se vayanga e makuol fasingoki. Makanga luenga i kwelina almai. La sunga takashi fenga ka ko ngapale fenga yai makanga luenga ko fale la sunga. Le wa yai foi ma. La pases. Eskai ka. Ya. Markai le kam fayak. Lau sunga peti tau fau ma lole long sua. Wayanga lau sunga le kofi fasingoki ma le kalesia le ko fa ngai lau sunga. Yai ma lau pasese
malau kai le a moli aku lau sunga le fonga le mkanga luenga fonga le felo kusere mkanga luenga le sunga le waki almai le la kau mafayaku fenga kai lau lango sua le fea manga luenga le ko fale lau sunga le felo kus o yai malau pases yai malau kai ya lau sunga le kewalo le mkanga luenga malo pito ya la kau mafayaku se me alofa ai ngafau awa yai lau ko fa evak ai malau pasese ya malau kai le kam fayak Paya maulunga lau sfeal fangi kwelin alumai la mako kam fayaku se me alofa ya ol fa kamali le au sfeal fangi kwelin onga kokonga monkenga masangi ya mol silafia waso me alofa nga wo trayak ole tray level nga fa kasima me alofa uma ka wak e ave lava la masuia ele kalar ko fa oya mawalunga leo so fa alfangi ya le ko fa lewa ka pengainga Yo lefa merkau kai se fulu pisupo. Lua se fulu pusapa. Ngawa mau aku pa maulunga leo so falfangi ya. Ai pa maulunga mkanga luenga kwilin almai. Ile ikiki lava ngayaso silsila le fiong le lisea maise. Ya ingalua fa kamali ile pa maulunga mkanga luenga. Sua kali sua le ngawa ka mafayak pusa pisupo. Pa maulunga mkanga luenga. Me alofa le ngai wa ka pengainga le ngali fau. Mai se foi sila masila le ala kayak. Fenga kalo ko fio mo ko kala amai. La se la langa wa ka mafaya kwai. Ka wanga fai ka ngai mu mave pe eu. Ko fale pa maulunga mkanga luenga. Ka mafaya ko foi se ko kai kai. Lua se fulu pisupo le la mon molek. Mapusa apa elima se fulu lela kau mafai mol moliako yoi hamaluluako ya fe kau lava malkemi ngafa kongu ngai le ka kau mafkanga ai ko ikiki lava mai aku na mako kau mafai ngafa ka wa ko family ai le fionga kama ainga mal masiof me se foi fionga kai kai Fia le fengulunga le fengaluenga. Mas foi kale sianga lua malu le valaulia. Paya mawalunga le laumua. Ei lava ku manga masangi pe mai aonga. Faya so fa pengei. E momoli alua ia le sunga lia wa o malonga falikua. Ai le opoi malae le ko mamau ngo suia foi le fongo ka ko kalesia ka mo fai foi ai ku ngai le kaimi ya ko family e wo mako mangakuangi se awala ma se ka lau mako ngo feeling la mako fa ke akwai se me alofe mol mol akwai mako fangau se vai anga le sunga li awao ma le falikua le se kaulanga le ka mo fai akwai Kauanga fai kawinga ngai ku waku yo ko ao ya awa foi ka penganga ya malko fo ka penga pe anga yak lei foi ngo sila fiel pa maulunga le kalesia ole la kunga lava leo falfiku sei vanga ngau fa le kongu le ngaluenga sei vanga ngau pa uma le ngaluenga fa kwa au ko sila yai fa kwa ave sei leo ngokof ole anga yaku le laumua ko kaulanga soifua Ole kuinga aku lava leo le soifua e pule ele kalesia. Kau lava ile oki e pei o ku foinga. Ya wal faiva kalai
ma le faiva fola ia alo mai lau fionga le lipule ia o le kiunga sala lea le akau mawhai aku singango lava mawhai mai ai kua sivi makau kungei ia whai mawha solo a wala o fionga le lipule le kolisi ia o le whakamali i le lau o fionga ka maole la mua moli aku monga ke unga masangi la fionga le lipule fa lua se leo le sua kalisua le mangu mal kosivi ia u fikai le mangi ke kamali o le ponga leo le kiki mo le oi fainga kala o ko kapoinga malo ko pale fengai la ko kapoinga mal fa moe fai me alo fai lo fionga le lipule le ko fa le lo fionga le pule la mua o yai malo pasese e lua fe kala lo kai lima pusa pisupo la sunga le escala sanele la batai le unga lava leo au ke le ngai aso fi fai me alofa alo mai o le fa solo le ngai ai fakunga ula sa ka mo fai ai le lo makua i New Zealand ia ke unga sala ai la sunga le escala e o le fa kamali le a fofawak maunga ke unga masangi tolo ia sua kalisua tolo lau sunga le skala le ko fa le lau sunga le skala le kolis se yenga ko fa il moka sila kala fai ma me alofa i lau fionga le skala wai foi ma lau pasese kasi le afikala ma lau kai fa pusa pisupo lau sunga ki ngar kolis malo level faiva malo foi kua lalo awa foi ngar wenga ler kolis alo mai se kau mafai aku se me alofa oye ole fa solo le ngai le kau mafai aku mole lo fangia se wa finga wala ko mafkanga fa kamali ngala fofowak ya ole sua kali sua usapa palang fale kongu le leo ele fale kongu ngayoi ko fale ai or kingar kolis lau pasese le la kau mafaya ko lima se lau kala ai mai se foi ya ole kai kolu pisupo fa lolonga le ngai pa ia mawalunga il kolisi fa fai au piula lela ko pale fengai mama ko fanga u se vayanga e sunga li awa malonga falekua fa moe e ku waku yo ko au ya wa foi fe au kalai le au kawinga le masalumia ingalua la ko mafkanga pule lava le kalisia pule foi le kua ai mai se keime le ko pale fengai ai ya lo mai on fa kamali ngai pa ia mawalunga le la mua ya ole sua kali sua ya se koi ya ngau fa ke aku sua kali sua
ufkai maiki leo kamali. Paya maulungan lamua. Paula masalalang o mawala fiyong le Elisea male kinga peles kengi. Moli ai. La alo pula fangau. Ko fale paya maulungan kolis. La kau mafayaku so ko kai. 50 pisupo. Selau pusapa. Langi mail kakovi piula. Au kau mafayaku sama ko vai. Sia utalai sia no piula. Ya mana ya winga sailau. Ai leu lai sau sei te pai ai. Fainga vai le ngau ai ngalua. Wale peleo, alo mafangau. Wapu wofo soifua wale pe akalai. Ai le lai foi o fa fonga le fianga. Vivinga le la mua. Le al fianga makinga. Ya e ko alava. Mau el filemu. Ya pe akaulanga, ang pese we sawi ata. Hey, awau semako me alofa masikaulanga fakawa. Mol aku pase se le wasaungia mola fionga le lipule masel malu la mua. Le wal ke kusi se fulu afekala. Ya ko family wale mai lo aku. Ya lau sunga le whawhiangai ngai sama mea alumai. Lela kau mawhai aku le whakamali. Ko whamali ia wale mau aku le vai kei musola. A le whangaloinga. Lau sumai ia wa mawalunga ai makumaki ai le asu whiawhiao. Ko le whaama mko ngai. So ka le suanga au kau mawhai aku. Ko whalea le a whaewaku. La kau mawhai aku whoi masau kai kai. Ya malau pasese ya ngawel ke kus. Maka waku ya alo ye foi ngi se le fenga luenga le la kam fe kwai. Hei maka mai wa mako kai e fale. Ai fenga ka lava finga ngalo le mako kama. Inga ia ka walunga ai fenga mea. Ai le fai ki ai le fai asila masila le. Ya, le la kam fayaku, la fionga le Elisea. Singoki o kilangi maku. Ya, le la kam fayaku. Ya, se me alofa o ka penga inga ya inga lua. Malu fale malu foi fafo. Ya o la fionga Elisea. La fa kamali nga. Sua kali sua puspisupo. Ko fa nga la fionga Elisea. Ya malau pasese ngai.
Ya lela ka mfai aku ngangwe le kikus. O lau kai 5 puspisupo, kolu puspisupo aku sa wahu. Lau fionga ki nga ples kenge alumai. Ka mfai aku foi ai ngalua. Mai se foi lau fenga luang lea. Fa kamali le lau fionga ki nga ples kenge skoki. Au kilangi maku. Sua kali sua lewa ka penga. Puspisupo. Ko fa nga ela o fionga ki nga peles kenge. Pasese lela kam faya kwai malau kai kolu pisupo lua wahu. Ya lau sunga elengosi alumai la kam faya ku so kai elengosi fa malmale. Elengosi kokimate. Sau kai ya malike kusilela fake aku lausunga laki afua kai lavel ko makun mafkanga la ko falwalo kai ya malike kus yone se fuiva ya lo kai lea ya malau pasese lewo kapengaku taufusi fale tolu alumai lo kai ngai ya malau pasese ngai la sunga fainga me ya kai lewo kapenga mai anga suma ngai famolmole ka la ya malau pasese ngai la sunga panapa almai ya alfalwalo ngai lau sunga lotu tamaiti ya lau kai ngai ka penga malau kus lau sunga tua ya almai kai ngai ya malau kusi lau sunga apelu alisi ya mau ai ko ngai lau kai ya malau kus ei se fai fe au pa ul makovai lau sunga evile ya ku family la kam fayak kai ngai lau sunga ya malau ke kusi ngai ave ai se maku fam kalanga mako ke asu aku vai malu puenga a fai volongo ngolo ko fa fonganga o vela foi le fala ila ko mai moa ko family la fionga ile kama ainga la fionga le masiofo se vai anga ile kalpa ia le sunga le fa fenga kaulangi mal falkua fionga i kai ile kalisia fionga ile sea sunga i fai la kusi le fionga le pule mas foi le malu la moe kulang falupe mako ke asu aku vai malu puenga las ko sila de kau la foi se au vai nga kau fa kwai le fionga le sea mas foi la fenga luenga kai ngange masila ainga ngalua mako ke kalok la ko finga ngalo fale akua la ko sila fale akua ngange ai so mako kau mafai la le fa maka fia lo kakuasu ngai umi nga kau lumanga au mako fa pea la falava mako koko manguia kele le yaso malo falo lava ko e kufa kasi mai o ko au faukanga moli le fekalainga ya le moa pai ma suyo pai o ai ngalua mako fa pele fa maluru ako kwai akso mako fam kalanga kulou moka ka unga failoa lo ko fia kulanga yo ka ko faleui se kulou moka ka ko faleui mo ku paoli o piko iluma ia ku pa ko mai kai ia mo le silfia lo ka ko fia masalo leo ka ko o mingu ke sa ka ko fakar kari ai ole ulu fale mai leo le ungali fou au mea mamai male wo sili ya makalo ia lang por kalame wale ngai kula le uli fa pelea para wa kum lenga nga fa lalo paiai seyo ka ko kukulai awala fiumai ia la le ungali fou wo sili mala mea mai yo ko sila foi ka ko maka i folingo fa ngau
I kulanga yaso whapengei. Whamalulu aku. Ia, le kulanga le kulai mai, kulanga le whamunmuri. A leo le a whasolor kako pokarame. Ia un komuli le whaukanga marka whamumuri pa ia le walauria. E se whare whainga leo whingalo. Sunga leo a o ma. Whionga ia mikungai. Ia whakingo la aso. O le a leo mai whakas. Ia le a o mai whaipanga. A kongoe umangel mea ngei. Ia o kele ngisi au au i kako ngu le whionga o. Ainga. Pele o sumaku whamkaranga. Pa ia e le ungari fau. O sili malang mea mai. A whia mai. Makala mai o au. Kako whaili. Now drop it low and let me see your hips. Now drop it low and let me see your hips. Lumai na sunga na o ya e sau. Ia marka mai kai a kite. Mai se paki. Pa te no ia e sau makite. Sunga le lia o. Panga longa lua, pa pe loa ia kusunga leo ia Vincent. Ia marka mai kai ia fonga. Lukai mengei. Bombi pa atrás, bombi pa atrás y ponme la vibra. Comienza bombi pa atrás y ponme la vibra. Comienza bombi pa atrás y ponme la vibra. Longa fonga. Kako panga longa golu. Sunga le lia wao ia director. Ia malang panga kamaika ia Leilani. Ele a fainga, lue mamadu ala sunga le wao. Jason. Kaya o mais paki ala ka kosioa. Na fei ai panga, ele mai me motili. Faila lue, papa pasa lue. Mama pasa lue, pepe pasa lue. Panga mi ai. Sunga le wao ia falvai. Ia marca maika y porang panga ya seruia. Suma. Y la cosa suena rap, y la cosa suena rap. Subido papá, el bum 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 bum, el bum bum. Ay, mais pagi pagi, pa pegai. El bum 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 bum. Y la cosa suena rap, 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 rap. Oye, o qué ia men, oye, o qué ia men. Panga e soai, sunga le lia au ia sefo, ia marka maika ia mona. Ma papa ulala sagilinko. Kako o mai le wo sili ale unga li fou. O le sunga ia komiti ia marka maika ia sinja o wo sili ale unga li fou. Sumai. Y la cosa suena rap, y la cosa suena rap. Subido papá, el bum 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 bum, el bum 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 bum, el bum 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 bum, el bum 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 bum. Y la cosa suena rap, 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 rap. Oye, o qué ia men, oye, o qué ia men. Kaya mai se pagi. Sanga sunga le lia wao. Sorry, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Kako o mai le uki ringe yaso ma au whainga mea. Au kuo ringe yaso. Ia ole whako ango whakange man whako awhai awa le unga li fou. Melea, pa ia le unga li fou. Lau a fionga ko le foa. Lau a fionga am kungai. Mako varau kumlenga nga whaaloalo. Ha fio maia. Ma papa ulala sagilinko. Au mai se paki kako whawhai noi le unga li fou. La aso fia.
lava. Ia, o le ngalo aku ngai kako Flower Girls. Ia e leo whangaloinga. Kako whairi, koe ka mai sa musika, se sa foi kako Flower Girls. Ia, sumai. Ia, kako vai fo ringa whangau ia se whapengei, au mai se pakipaki. Jason. Se fai la lue, fai la lue, fai la lue, fai la lue, se fai la lue, fai la lue, fai la lue. Anga yatu kongo fanga. Anga yatu kongo fanga. Pepe passa lue, mami passa lue. Vai mai e me ia kui ai mi ngoi mai I o. Olisi que sole mai olisi aso le suo, vai ngosiva. Vai assim masau ai le lia. Faftai kako whairi. Salo leo ka ngu I whangua le sa leo ngani fau. Ai mai se la ko langolango wa le aso ma le whamoimoi. Le pa ia ai ngalua ma le ngani fau. Ala ua kuma le nganga whaloalo lau fionga. Lupe maksila waki. Ke fio mai se whawhei loa I le pa ia mawalunga leo wa saon mau kangei. Lau fionga lu maksila. Ia ala lako roka ko ka mafkanga. Ia I kongunga. Wa leva for ngai aso menenganga whaloalo alu ka ko me ai lau fionga lu maksila at fio mai ya to fai tai no to pa ia mama malu mo tane mo no fa tu lo il pa ia fa ta fa malu ya awala vale tala mai o ao masu mai lau sunga le tai o sau ninga ne tai ao lau sunga semi cueva ma lau faltua ya su mai sunga I sea ma o tau faltua pa ia ma o lunga lau whainga luenga te tofia le tua ma o tau faltua fio mai lau a fionga ide tama ainga lau a fionga tui mareri whano wale toa sua lau vi le lua malau masiofo o le au mamalu le mata mo sifu a fio mai le paia maulunga tama renu no fo matua ainga fio ga fasavalu salu mawa peau mata mata sala paia vale le mamalu ya fale la tai mo no galu e fa mata gata vau tulo salo mo vai no fo fi a fio mai a matala mai ao ai mas foi le paia maulunga I so Paulo ma so ngafa maulunga e maluai la inga nei paia vale le sura sunga siata o e na fa ai ngo tu muai vai malai ma vai ti a tu pai ia ma paia vale la inga Samuel oi malu ya toe la taua ia ma paia maulunga ta tu mota ni as a fio mai ma tala mai ao se o tatou sapia matatou fia ma pati ala so fore nei o le whanau ina ia maualunga I pea se vi inga lo tatou tama sili o le lang soifo koe kufa kasi mai o kou au afkaya le sanguanga le fionga ia lu maksila ko whaka monmoli wad pa ia inga meange le kule wa le fio la inga Samuel oi alo lin maiava siaka man ngofo I kuainga le alakaua pe ngā foile ngofo a kapau mana mapu kau si vakele le farfia man fan sa fai as ko faka mon molivoi wala inga kawa anga mako fa pelea unga li fou la usunga ko le foa ola o fionga mi kungai se ia fio mai ale dance floor leo le kala lo ia luaso man fa moi sila inga man vala ulia ile lua wosi fa ko e ka kala ile luaso ia se ka ko paki e wala fio mai le unga ni fou ka kala lo ia luaso e ala le lua wosi fa ko Mormon kako dance floor kako aku family
Pagi sa mwanga o si patore mari o kala ingai to kala mi ras Kaire sausangoa le ngali fou. Ngaku lewa mai o ngase vaku ka ku mafkanga. Ka kalu kule malanga falu. Ia la ka penga sungal faifia kalu fa mangalu. Fa ia ka ku mafkanga ile ngaka ile o falu le keke ngali fou la sungal faifia. Tatou talo lo wanga lei walau lawina fa paia fa manuia matou ai mantua e pelo fa tangi Yesu amene. Afka kele na sungon faifia mo ka sang molia o mai leo le si vaenga no ka ko por kalami salo o mai le ile sau nganga pole sau nganga launga le sunga le liwosili ia wala ko mlanga fa lalo la sunga le wa ka sanga lango komiti sialo e fasingo ya tau mo fai Naomi ele la sunga le wosili fia mai masumai awa launga la mo mau foi awa le paia le ngali fou o te tūlai le awa ma le whaalalo e tauai. Manato le amuai fola ia fala. Ma whaatūlanga tupe o taulafonga. O te muai papai foi ti al taituanga. Na iulpanga, ma ufa ailo lupe o le tai au. Ta li ia le mafua mau mati e whalau mea mo ana loa. Wa pau wai tua au fo malu. Sa sala foi whaali o poe pe o le pua tau pea mafua le tua vao lele o malu maunu fo ngatia. A wa siva ai mani noa le atata o manaia. Tau ai na usa ual vane e ulaloa. Ai se au a fea la pe upu nei sala ngangana. Fa moe moe sa lupe. Sa loma sa se sema ile atua. Leo atali faali ali lo tatou tapa au sili nei asu malon fa moe moe. Wa paia mau maulunga le so. Wali tia nei tupua pe upu e fai. Tu mua ya lufi lufi. Mua no fa tulou na lava. Wa paia le so mal nei fa moe moe. Awale sua lau sunga lau fisa fai fa poiponga lau sunga lau fa ngainga. Se me koe va sua.
Wa paia foi, wa lele wa fio mai lana fionga. Ya o mamalo le malo malan misiofu. A fio mai la au luenga stofia le atua. Mai e ka le si e fia. A al paia ya inga mta pa au. Le mamalo le fale upolu. A inga maulato tama foi maulato wa inga. A fio mai paia la uvala ulia. O wo ma pa anga wo mai masani. E fa sino tonu le sunga le lia o fa pel fal tua ya fal fitu. Ai asu mai o kolisi fa au fa mai o le o mata le kalesia. Paia lava lea wa le suola sunga le lipule. Paia la inga fa au fa ya onga. Sunga tamai tai mal tau sanga fa langi. Senga leo male nofo atau sanga le ngo pelo kolisi. O le so o paia ma o maulunga. A wale paia ya inga na lua. Paia lava lea. A wale fio. A inga sa moele oi. Tapa au maliu mai a siata mal mamalu le ala taua. A fio mai mua ngutia malua man vaya tina usu. O su al mapu mal male lenga al male toa. Maliu mai fale fia mal fale sala fai le loronga pule ma fai toanga. Na e lave manino lave ava. Su mai alo male toa ma usu ali. Tapa au tai mal langi. O uli maliu mai mal malu la tolu. Ai ala fio mai lo taua ana mal lato tama. A fio mai fal fito le atanga loa. Maliu mai ngalwe fa, maliu mai tui vaiti. O le tula sa longo ma upu ya oe fal latai. Ol mesili, lele o ma eo na lulu la veo. Ma tutol ni upiu lo tatou va tapuia ma le atua. Sa fitai tunga ya il sunga al fafea ngainga le ne yasu. Wa le osinga fea ngainga le sunga le lia o ya Charles mal fal tua ya fal fitu. Le ala ua mapo e nei fo sanga le utunga avai fa tumea. Nai fal nu tupu ma se plata emo ale tui atua. Ai ale vai nai mataiva. A maunga manu au sala. O le tui atu, o le tui ana. Wa leo wata oto i panga le nei au fia. A wal talinga o sua o tau sa maanga wat tele. A wale aso fia le ungali fou. Lele ua tele alalo, le melo le tui atua. Mai ao lava na alanga, a wa atuel tau tai alvasa. Wa maua le ai al tatou maftanga. Wa le tau foiso mātou ngafa al fisanga pul fusinga. A wa tongi pā tau le ave, le nei aso malon wha moe. O le e whai ai au masui, o le ulungali fou. Te tūlai ai le ava mal wha alo e tau wai. Mole atuai le anganga whaafitai tele. Lo tau tala ao mai ma le awhio mai le nei aso. Mole mawina wha moe le sunga le lia o ao mal faltua. E mole le anganga whaafitai. Lau sunga le whawhia ngainga lau sunga se mkueva sua. E ala ngaluenga pa ia le nei aso. Fe au wha le anganga. A wā leo ngali fou. Su mai mal tala mai au tu mati e ai le aso fia leo ngali fou. Ua maualunga maua tu mati e foil mauta nei male lao. A wale a fio mai o lau fionga le au malo malo malau masiofu. A ale a fio mai lau whainga luenga stofia le atua. Ua tu mati e le aso fia le sunga le lia o au malfaltua. O le a fio mai o sa mo o poto le nei aso o tupo ta maali o fale upolu. O lo tau tala au mai ma le a fio mai le nei aso. Ua maua lunga ai le aso fia le ungali fou. Maua tele i pele vi inga o le atua. E momoli foi se anganga whaafitai tele. Lau sunga le li pule malpaia la inga whai whiau whai aonga. O le kolisi o na tūlanga wha lupe ina. Lo tau tau asa mai le nei aso mal wha moe. Mol mawina le aso fia le sunga le lia o ao mal whalitua. Ma tau te momoli atu le anganga whaafitai tele. E fia whaapito sa mātou whaafitai. Paia ia inga na lua. A wal nei aso malona wha moe. Wa se tongi lava le seu na langatila o whapulou le tua lima. Wha malo le whai o le whaiva. O le so, lea ua tino ai lo tō alofa. Se ua wha malo le titi whaitama.
O lo ao malosi le nei aso e ala iau whaaloalonga la te unga whaatupu ma lau whaatamali. O te manatu, o le a fo ia le nei paia ma le nei malu. Ma le mama walomi ma le waa wangoto, ona o lau whaaloalo mawalunga le nei aso. O le upumoni, wa lele le pepe wa se foi le te unga. Ile aso fia o le ulungali fou. O lo wa o mafola, ma whaaloalonga le nei aso. Ma tau te mole atu le nganga le whaafutai tele. Wa te tafe vai alia ma ua susua vai papa, ona lo ao malos. Ele tau ilo a tupu ma te mali, wa e maasani e wanga wha tupu. Ma wanga wha te mali. Al maa tau te talo, ia anga le lei le tua. Wha tu tumu mea u wha ngao ngao ina. Ona lo tau sila i le tua, nei aso malona wha moe moe. Aal toi upua mo lo ngali fou. Leo wa osi la ulua whea ngai ngai lumo le tua le nei aso. Ai maise o lumo le nei au fia. Ua poto ili nei aso. Moli mawina lo ulua wha moe moe. Ia o ulua whea alfani. Tu maula ulua osi ngā whea ngai ngai le nei aso. Ia vea o ulua mo mea whai ngaluenga au ngal whi au man ngaluenga le tua. Wha manuia tele le tua lo ulua inga fou. Atu waman fua mamtala alfia li. Ia fo lau lava le ngā le nei pa ia ma le nei malu. Ia tau tai a le tua le ala. Sa fia ese le matui ma le maa ngau. Ma le maa wha lawe au. Ia tau tai le tua le ala. O sa mātou whaamtalanga lea le nei vaenga le aso. Sa taimi tu wamal fua mamtala alfia li. Ia fo lau lang maa lo tatou pa ia. Ono Yesu. Amene. Se koe ku whakasi o kou au. Whafkaia le sausang noanga. Sunga le wosili whai mako whakau mon mori o wale pa ia o le ungali fou. Whafkaia lo kou awhio mai makala mai o au. O le foi o wha maalo i ofe whafkaia ai ngalua. Le foi o karusia le wosili le ungali fou. Ia fua kiele le ngiu. Iai leon mangaku le a whasolo o kako por kalame. Ole kakala lo ia leo kako siva Samoa. Wanau aku ia inga uma o le sunga le lifai poipo sunga le au po le fionga. Ia ko le foa. Ia e no mako mangaku ko kaimi ka uan ngei ko sasanga ka ko siva Samoa. Ia a maka ngei asu. Man fa moe moe. Ia ka ko siva Samoa. Me le ka ko faili. Ka kala ko siva Samoa. A inga uma ka ma fai poipo. Ka ko dance floor. Marie. See
Kasi ko ao mo sa sanga la ingo le di fai poipo. Le fonga ya to le fo. Ka ko si sa mo so ai. O le isi a ingo le li fai poipo or fesili. O ai le isi a inga le li fai poipo. O le kali. O langa la mua e pele longa loko. Le kolisi piula. O lo au ka winga ai le sunga le au. Ka usanga lango. Me le ai pa ia le mua. Ako fionga le lipula le skala e maisa le mamalo le mua. Kolisi va fai fau piula. O lo ko kaimi nei o an ko sa sanga. Ka ko fairi. Kai kele mo ko sangong nganga la fionga le pule le skala mai so le paia la mua i piula ma lo fa kai mo ko nganga fa samo le wa sa le afi ai nga umor ko mai kai fai poipo paia la inga kawanga mo la ko kama fa fiko le ki kangaloa ngalu fa kulo sa longo van fo fia ka va mo pu ya fa la kai o lo ko sa sanga le o lo ko kai mila ai nga umor king fai poipo ka ko faili Cá mais cá.
sai tātou whairi, o e mais pakpaki sausangoanga, a ingo le kenge whai poipo. Ei leo le mangaku, so se whamoemoe ai ai le kaualunga. Ngai fisiri foi le awhia ma le paia maualunga. Paia ia inga po le ale mea o le sasa e le kai o le saunginga ma lau whaingaluenga. A whai o kako a maka mai le unga li fau, so ai ma inga. Ia au le pole ale mau le ae mau le ifo. Ia leo le mangaku e walau aku mananganga whalalo lau sunga le kai o le saunginga. Lau sunga le whawhengainga se mkoe vasua ma le wharkua. Ma le paia maualunga o whawhengainga. Whawhengainga kau le langi sunga i sea o kausi mkanga luenga ma le whasingoki. O le paia o si kaulanga wai lava le kofi whale kalesia. Mako wala au aku mlenganga whalalo. Kau alunga o kako sivi Samoa. Sauia! Ia sumai. Kako dance floor paia lau whaingaluenga. Anu sa. Ole chau alunga, ole afande umba. Ale! Si. Paia lau whaingaluenga te kai sangiga. Ei vasai foi Sumai e whalafilu. Kako dance floor. Kanga whalolo. Kai kele pai o lau whaingaluenga, kou sa nga si wa Samoa. O saule, mai aso le angkea e kau whamaukur po kalame male, sunga le fionga e lup maksila. Ke omen vai aso le angkea, ke vai mai, ona e afu aku lup maksila, sila whai unga ma sila fionga, vai aku lea. Le alin meanga e whai ali. Ai fa mai lu maksila se lewa makang o koe koleng o fa yaku leo lan me fa por ku ile me vai peleia ai fa mai sila ewa o le se kai mi fa i me ia leo le makang o koe koleng i mo koe fa afu o fa yaku la ia se le koe nga me ia me le la sunga le au la ia ka ko por ku ile nga kai o me vai pele ke fa nga pe au au ke pole por ku i me vai pele ele a fa inga lea ma wai fo le soifua maloloinga o me leo kako po kalame kako ai kema kako fa fianga lau ko ngia le so walau ko i mananga fa lolo au kalvou ar kenge fai poipo a fionga yam ko ngai o au kalvou malau nga sa e fa ka sa im ka ku ngai walau ko mananga fa lolo o loko kaimin ngai sumai lu montan slo mananga fa lolo
Koe ku whakasi o ku ao a le whawhiawhianga le au karvou, ma le au ngasai, nga au ku whalakai. Somai, ai ke le arka ko dance floor. Ia o leo le atam whai atu leo talavou, o waso lato sao, mo le aso fia o le sunga i le awao, ma le whaletua. Usi lau sila ma lau whafonga. She
someone up from the audience and have them dance with Okay, me. Oh you know my what? God, Jonah, get up here. Look. Let's dance. Let's dance. Stop it. Get some help. Sao fatau wale na o le autal vou malanga sa wale aso fia o sunga le awa o ma le faletua ai ua tapena ina ele na yo matou matua ele ngata i leo le aunga sa ma le autal vou se mea lofa fatau wale tuina atu ia ao le sunga o le ao ma le faletua a wale tau a matalia ai o le ainga fou. Ia whamanuia le tua i le ainga fou.
Koe au mai se paki kene ngā whawhiawhianga le. Au karvou ma le au ngā sā. Ia le whiongo ia miku ngai. O mai leo kako whawhiawhianga. Sungar ka mai kai whai poipo langa o siri. Mananga au mea mai. Mako walau kumane nganga whaloalo. Ia. Kai mingai no ko whawhiawhianga. Ama ea lea. O ngā so mai leo. Ole. Makanga luenga i vai kere uka. Ole kalesia ngā le sunga le lia wau ma foi e whailo mo ka molmoli loko mea ropa whafonga leo ngā li fau. Menea, mai kai whai poipo, lau mea mai maru o siri, ia sumai a wāno kou whawhiawhianga. Kako whawhiawhianga, kako au me mai, sumai lo dance floor. Koe mai se pakipaki whawhiloa i whawhiawhianga. Ako nganga whiwhia. Whawhiawhianga lau me mai. I le koe mau o le aso ngei o le aso whiwhia o le ungali fau. So we are! It's a reason for you, my love for Maua. Let's do a fafeta itele, was a fire far to ele.
le lau sasa o le faiva le soifua leo mamatsaina ua tini pa o me uto malo tausala. This is 684 originated. Jason. Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, papá pasa lue, mamá pasa lue, Pepe pasa lue, mami pasa lue. The room is on fire. Follow the leader, follow the leader. Follow the leader, follow the leader. Follow me. Follow the leader, follow the leader. Follow the leader, follow the leader. That's up. Down. Up. Down. Everybody now, put one hand in the air. Put one hand in the air. And we go from left to right. Watch this. So we Whaftaila wa whionga le whonga o le tausamaanga mo le avanoa. O le upu e whai ngā taifale ia motua le pā o wailore ia. O tulai atu malanganga wharoalo. E whai ailo leo whatauwa e whai masui o mātua o le matanga ruenga o mātua whale anganga. O le sunga le li ia o ao. Ia Charles. Leanga o i na whawhaile le tuailo na soifua. Lea ua sui mga ala ua wala awina ai e le tua e savari ai. Wala awina mola na upu. O le ala lea o lo mātou savari vani mai. Mātou te le whaoa i le manao o le matanga ruenga le porkalame a le ainga fōma ainga ngalua. Ao le awa noli nei ua mātou o mai ai. Ia tau ai na whai tau ane ai. Mātua o matanga ruenga malau matanga ruenga e ulawa ina mātitiva. A oaso whapenei o ainga whealofani o ainga mativa whafsanga. A le upu fo i whaiwhaleata. Se pe pau walau titi ai e o ai le pea. Whapea leo sa mātou tala. Le atam whaiatu le matanga ruenga lausunga le li awao. Ma le wharitua. O le mea alofa leo wa saunia e le auso whealofani. Ta pena ai le lua urungari foi mo le lua ainga. Na wa ia le lua whasolo. Le wa saunia e lo tinaf. Man mamalu le auso whealofani. Lo la e lea lau sunga le li awao. O le la eile peia le la eile na tongi mai e lia i lunga. Pwede whatai le upu le atua. Ia whanganga ina e le atua la utu vangana fitalai a wale upu. O le ie lea. O le la eile su iai le la ei o le wharitua. Leanga ele ilo le au suiso i le saiso le wharitua. Fina ngalo mali ai. Le wa ia i mane me alofa lea ni ma tinara auso. Tasi le afe tā la. Lau sunga le awa o marwharetua. O le me alofa tau waa le wa saunia e lau matanga ruenga. O le me alofa lea wa saunia e mātua o matanga ruenga. E amatai le lua lungari fau. Tasi le afe tā la. O le matanga luenga, malo wa inga whare anganga, e le na o le tupe martatalo. A whai le leila u whasoa, e au le whai le afiafi. Lima afe tā la. Ia, fina ngāru malilie, o luo, rupe wha lele ale, nei matanga luenga, pau se mea o mawhaia e, lua mātua whale anganga, man malo matanga ruenga. Ta mā malolo, matina malolo, manu malo. Man matanga ruenga vai tele. On mātou ta talo le li ia whaatumu le tua luautu. Ia ta alo ta alonga fo lele kirikiti. E le leile ta, ai le pēd whaatolotolo.
manuia le lua ngaluenga, maluia le lua ainga. Whaftai mo le wanoa. E ku whakasi o ko ao ar ko whakamolmoli pa ia mkanga luenga. Ai kere uka, ia o le kalesia lea o le sunga le lia au. Aku leo ka ko o mar ka ko pokalame, le tausta le ungali fou. Opu masangi le kungu. Ma fu mai maunga manuia. Au mong fa manguia lau whainga luenga wa o lua le ungali fou. Wai le whaingo fia le fo launga whengai maurua. Ai whai mai le siupu. E wha manguia le kala lei. Ai wha manu le angu. Iai leon mangaku. Leo i eri whingalo a inga. Mai se kua alu ngali fau mon pa ia o sao. Malau kumele nganga whaloalu. Lau fionga le whalolonga. Le nai whamanu. E ke fia mai. E aua le hulu ai tous. Wha manguia fo i le ngali fau. Le nganga whaloalu. Ua o sori valeina le paia ma le mamalu o le nei wha potpotonga paia ia ona o lea ua wha atonu mai a o le porkalame o te tūlai e na el taunga wha palagi o le mea po le toast ea po le ae whai mai le upo sa moa a whai e le langi le vata pui o le wha polo ma le wha sangi. O na wha pēr leo le la fonga e whai sa autu ma le whata o le vai maunga. Ua te a sao moa ula na i matau tu sa. O le sa alo seu ai whea ngai mali a walo la vata puia ma lona matai. E talitonu le wha moe moe ua wha pena fōringa o le so. A wā o lea ua ifo i whangai u le malu papa ma le malu iana. Ai a papanga ma menga i tafua. Le ane anea o le ngā luenga wha le nganga. Sa whenga iai ma le tai o le sauninga e maise o le pa ia o le au whai ngā luenga. Ia ma le mafuanga o le so. O le o singa o le whengainga a Charlie ia malona wharetua ia wharefitu i luma o le atua sili ese ia e maise o le paia o le au whainga luenga ma whanau o le atua. O le ala ua te ailagi le whetu na agi o le fo ua tātou whapenei i le nei tuaso ia ona o le wha moe tā ua lava. Nai wa male wasa ya o le o tato yai teimi pa penei mai o aso pe e ui na faingo fie fa o nia pa ia toi se tangata wa fai o te tautala ia fiafi o mane po wa le po ulo Lupe apa soa wa malu le tua au mafua ma au le fa popongi fo ivan ai a fai lo te tautala le tua maota le fili o le vao sa o sa ma fai ngata wa malu maunu le tioli wa malepe lei anai le murin o ai matofa to finga nai turi matala o le wha mai wha auro la o mafa ma le masi mai o le whalas i singa tā o le paia o le au whainga luenga tainane le sunga le li pule le kolisi whawhai whe au i piula le mamalu ese o le au wala uria tainane le fio le fionga le au mamalu o le malo ma le masiofa paia ia mamalu o leo wa i matautu nei le so mai o le mātou wha matalanga e ui na mamao le mea na iai le tupo Solomona malona tāua.
Ai na malanga lava iai le tupu tamai tai o se epa. Se iona mai mo ina. Lona mamalu ma lona mawalunga. Tali tonu wha moe moe ua wha penale a so. O le afi fio mai ma le tala mai o ao se i o tau maori mawina le nei aso. Ia e mai se foi o lo tau maori mawina o le nei nu. Le nu ia fale la tai. Ia le nao tau te sila fia. Tasi ale a inga tawaana ia Samoa. Le isi nu o Samoa ia le a inga tawaana na o le pau ale nei o le nu. E ia le a inga tawaana. Le o tatou whaatastasi ai wha malo whaafitai le afio mai ma le tala mai o ao. Ia ina nei teis tele sa utala ao lele i whaia le mena o tula iai. Ia si ia e au tau wipu tatou whaamanuia i le aso fia fia o le urungari i fou. Ia manuia lo la ua aso fia fia, manuia lo la ua ainga, manuia lo la ua vala uina i le tua wala na wheau malana ngā luenga. Ia manuia. Koe ku whakasia ko ao, e le ko whamamoli. E vionga e le whalolonga wan, whamanguia wale ngari fau. Ia, ka ku wafe lo lea, whaloa lo lea o le keke, ka pengainga e ngalua mo lea. Uru ngari fau. Whalau aku mo le nganga whaloalo. Ia la inga, e uru ngari fau. Se lua fio mai. Ma sumai luma mengei. Ia. Awar ko foi ngol lo keke. Ia ke lua i loa ai, pe whape le lo whalongo le lofa o le kua ia ke o rua pe sumalie pe onga. Ia. Ia, mereka ko main cake le onga kong. Ia, se ke pe whakasi ra ia. Ia, kipi. Da si lua tolu. Ia mai se paki. Kipi le keke. Ino ko whainga. E vai aku pe kau le kusa le lua kipi. Horinga ke le piko sunga le wawe. Ai kele sunga le wawe ai la kiki oi farfiku. Ia, ka filea. O ie, tei whasangala i ruma, whasanga i ruma. O ie, koe mangkua i aso lua la iki o pepe. Kuku lima koe makua le mama i lua nguku kulau moka. Whawhanga o lua. Lea ua vea o lua makaka makua o kupuai. Koe fo i leo lua mawhauwhau, whawhkaia le anga leimar kau singa makua, i le whangaluinga. Ia sei whanganga ngai lesi lesi. Tasi, lua, tō. Ia sei paki le mamalo o kako awhia. Ia, malau aku lea i le wosili, malau mea mamae. Mai kai whai poipo, ia, a fio mai, ia masu mai lumangei, a wale lufi ina o rātou keke. A mon mole se fsosong mai. A ko au serve, au mea mai. Wasili ia a fio mai lumangei se kuai aka ko meo o kou ia ke ale na fonga fale ngai o ngakong au sungar kai sanginga leo falo alo pa io ai ngalu ai mai se runga li fo wa oer kai sanginga ke la po ngai o ngakong piko runga ia mai ka ko pusa a pusa leka ko keke. Ia kau awa kuloa i sungar ka kai sanging.
Au fionga le malo Samoa, lau fionga kui maleli fango man masiofo. Whaaloalo foi le paia o le ungali fou. E ala le keki. Au wala au fionga. Oi re kamainga o le au soswangi foi ka ko kalesia. Whaaloalo le ungali fou ala le keki rea. Pakulis keki. Keki ra po. Au fionga ki a Kongo, mangpo, au kuso. Ia le ngalo foi oi le ngali fou o fa so soinga la kek. Fa lo le ngali fou. Wa oi le fionga ki a Kongo so swang. O mai le fionga sea. Au sunga le fai fau, sunga sea, reven va tofu. Fa lo foi le ngali fou wa oi. Sunga sea ia Ioane. Ia whaaloalo fo le ngani fo. Whaalo sunga fa whengai. Lau sunga le sea o ina tai. Whaaloalo le ar keke. Whaalo sunga fa whengai ngamat wharkua. Sunga le sea ia fui. Ia lesi vai ngar keke wa lau sunga sea. Sunga sea ia pira, mai ser farkua. Lesi vai ngar fa lo lo ngali fong pa yo ai ngalua. Wa lau sunga fa fengang. Sunga fa fengainga, for sea ia reven asalele. Fa lo ngar keke ngali fong. Walau sunga le sekaulang. Sunga sea ia tau mawhai. Ia si vai ngor keker whaalo alo le ngari fong pai o ai ngalua. Walau sumai ma fiumai. Ma walunga le whamoimoe. Sunga sea farfia. Man farkua. E si vai ngor whaalo alo le ngari fong. Sungan fa fengainga ia konfernisi ma farkua. Lisi vai ngar fa lolo. Au mai fa lolo ngar kai misola. Ia lufinga ngar keke wa oi. Au sungan fa fengainga ma farkua. Sungan toina ia Josefa. E le ngalo foi or ko inga. Fa lolo nga ngali fou. Wala sungan fa fengainga. Wale kalesia vai ket fou. Sungan kau sim kanga ruenga, veta sua, whaaloalo ngale ngali fau ala la keke. Ele ngalo a fia i sionga vau, au fionga ele li pula kolisi piula mo sese mailo, ia whaaloalo fau ngā, ai ngalua, mai se ngali fau, wala au fionga ele li pula kolisi. Pai o la mua ko isi fa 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 piula. E si vai ngang fa lo ngali fo ma urunga ma o kele ngai aso. Ma lo ko sumai ngofo awa o mala fiu mai kala mai au. Ai ngor kama fai poipo. Ele ka ia fale. Ngai aso mo fa mo leo lam fai. Fa lo ngali fo. Ai o la ngor kama fai poipo. Mai. Eisi vai ngor keke. Ia fa lo von nga. Leun nga li fou. Ia wa pa io la ngor keng fai poi. Ai nga kawang. Kanga ruengai vai kereuka kale sia ole fionga ole sunga le lia wao ia fa lo fornga ai ngalua mai se runga li fou wan pa iam kanga ruengai vai kereuka fa muli le ole lo filufinga ga ko keke pai ole kale sia ngem kau kun mau ko ngaruenga ko muli le ole fa lo le ngali fou
e si vaenga leo lang whāloa ke Tanga whaingkao le kau ke mafuka ma le sunga whawhengai ngai a pangapa ma le wharkua. Whaaloalo lea lunga li fōu wa la sunga whawhengai nga. Ia, iai leo mangaku, ia, vaenga ngai koe whaaloalo keke lunga li fōu, kipi la ia whasosoa wale ma malu lea fia lea. Iai leo mangaku lea vasai foi. Ya, fai foi ma, fai sing fa lusi o le aiva ka ko waso, ka ko faili, ka mai sa musika o leva ngafia siva lisi ku lea malis kalanga lea, ia va ia foi o ka ko pokala me mlenganga fa lol.
Malo le sasa. Ese foi le mangai o le faima. Kurunga e valu silu tirikingo. Mai se o le kausieinga o le soifua malo loinga. Kele le whamai ngai vai kau. E leo le mako mangaku. Le kau maki a kuale sila mai le sunga o le kai kai o le saunginga. A mai se o le kale siangei. Kau maki a kuso mako makau. Ia leo mangingo le fingalo sunga kai kai sanginga male kalesia ia ole a kau lunga le famoi moi e ala le sasanga mo sivu samoa pai ole kalesia sunga kai kai sanginga ia a so swangi me se ngofo aki a kongo mo ka fale uma ka ko kalesia ngai mo ku kau lunga ai lo ka ko famoi moi e ala lo ko sasanga lo ko sivu samoa ka ko fairi ka mai ka ko sivu samoa. Wala tu mal faloalo. Yo no leo wala fo mai tato e kalesia. E al tato tawunga. Wala wa tuai mal faloalo tele. Pa ia ma wunga le kalesia yon tunang falupe. Yo le la fai tato tawunga. Wala wa tuai mal faloalo e lo fionga al masiofo. Ya ete fio mai e te sasa al tato fai wino al tato wasu fia wa me o to ya to ya la fo mo mo si un ngadi fo mo lo fa lo lava o de la tala al mato sasa ngale fio ngal masiofo le lua fe tala
Whafkai mā ko ngovia la ko sāsanga, la sunga le whawhengai ngā la sunga le taitai le sauninga, se mkoe vasua, ma le wharkua ia Florence i ngā ka whaileo pa i o lau whainga luenga. Ia wa o so suangi o ki a kongo e meise mka whale, pa i o ruka kongu, pa malo whawkai. Ia i leo le mangaku, i o le fiafia i e le lei, ai kat kongu voi e iai le kua oi. Mangaku voi le pa i o lau whainga luenga e kua i whaiva, ia so pa i o le kua. Au lea lava e wha malu pa i o lau whainga luenga, ma fua i sea, loko mangaku markik whai kama walo ma whangau i longa i ku whale nganga. O mangaku lea re whako whale inga o erko whai la fionga re sea, ma re wharkua, pa ia whasingo wala inga sa moe leoi ma le ala kaua. Ai ale whasingo manga, ka pa au ma le maupu, o le whale fia ma le whale skala whai. Ei leo lo mako mangaku, ia o le a wha mahe alo kako po kalami. Ei le kad kongunga le koe, ka i kua le kiri aua. Le koe ku mamau fo iso mako wham kalanga. O sufi, ma le uke sa la vasi, a wale unga li fau o whakasia i lumo le kua o le sa kalameka o le whapoibongo. Ka pulalanga leo se whakawao na nai, a wala le mafuali e whai mafonga ka moli o le paia i ai ngalua, vai ange na kamasea ma le wharkua. Lupu maksila ma le wharkua e whakulia ma le lava loa o ai ngalua, o kuku whakasi, a wale lango ingo le ngei wha moe ka ua. Wha leo lo mako nganga whafkai, lau sunga le kaikai o le saunginga ma le paia o lau whainga luenga, o si kaulanga o kapa au whasinga o le kalalei, ang ilupe anga whaia ma le fuifui o wale kua malong fingalo. Whafkai lo kou kiki whaikama, whafkai mo karusanga mo lia whae i lumo le whaka, sila maulunga i whangau ia wale ku whale nganga, kau kuai le kalalei. Kele o kou kua ngō ni ngaluenga. Aua whaava ngolo kou kaimi kaua, a wale kaliwal auro mako whakala ulaku malo whafkai. Lau a fionga le kama inga, lau fionga le au mamalu le malo Samoa ma lau masiofo, vai ange lau sunga le au so soangi. E la ngonga le whakau vao ni ngei ainga, au wao le fisili, o ai le whangau lea. Ua wha ele lea o kako mirikingo ai ma lau a fionga le whaururunga, o le au le malo Samoa ma lau masiofo. O le upumongi, e o mali ale maka ngofo lau a fionga le kuianga, so mako uvava ayaku, waku makie, waku mawalunga, au ke kele ane whamoe lunga li fau, walo lua awhiwhio mai, wakau aringi usinga le whamoe whamalo whafkai. Ele ngalo awhia i sionga vau, e nganga whafkai lau fionga le lipule o le lau moe piula, lau sunga mo sese mailo, ia ma le skala whapea, mawalunga o kolisi ngofo au, whafkai le kua langkari whadiad. Ho iai se whangau, a ngilupe whalele ngai a inga man whasingomanga, e whai ma waa ma ipu o re kala lei. Ma lo whafkai o maulunga whamoemoe lo kou awai mai. Pai aia lau wala ulia i o ngā kulanga whalupeinga. Ne ngofo a whalolonga lai nkawanga. O lea whiwhio o kupu ma kamali i ma whaleupolu. Ma pia fwoi wharkua ma kausi sao ao ma kamaikai. O lea au ke kele o ngei a fiafi ma whamoemoe o le upu mongi. E koe maua meo leo langa e le koe maua re kaimi e whai ai. Me lea whaafkai loko kaimi ka ua. Whaalu o ngore sila i whangau ia. Ar whekalainga fwoi e Yesu e o lava i le ipuvai. E le mai maua aso ngā kaui. Whaafkai kele mo me alofa ma alofa anga mo le po. A wale urunga li ia wholau manguia i le lumangai. E whaavae ma manua papa i le akua. Whakai leo so mako whaamkalanga. Le kua pule ke kele, ko mai ana ko whafa le kua, a wala usunga kai kai o saunginga, pa ia o awo kaulanga o whawhengainga kau le langi so si ko vingi o ngā lue ai, ma wale uku, a wale ngā luenga le kua. Whasanga fo le sulu la ngiva wala o fionga le au mamalo le malo Samoa, malau masiofu, sanga kulu ia le kua le malosi, a walo lua wala winga le whaingofi. Ma wale ko wha mangingo i lau sunga i le lipule, o le lamua i piula whamanguia le kua kolisi, a wale o kawinga i o leo la whalenganga. Whamun male ai leo se kaukalanga le paia o lau walaulia,
whamanguia kene le kua le kai mareuka. Lolo wifo le vangi mungimo au ko whaiva, wala winga o whenga iai. A whai mai lei ku, whamanguia le kua i le fionga sea ma le wharkua. Ma le paia o ai ngalua, kako kau whai kakalo ia manguia le unga li fau, ia fua kele le ngiu, ai ola so ma kou whakawa. Ia walei, ia mau aku lau whaukanga. Whai whalalo, se walawa le waru dasu. Ku launga ia le fio lau fionga i le au mamalu le malo Samoa, ma lau masiofu. Ku launga le susua lau sunga le ofisa whai puiponga. Pa ia lau whai ngā luenga i onga kofinga e ses. Pa ia lau leo whakau vai whai awa ainga e lua ia ma le whaalo alo mo pei manu. Pa ia o ainga lua. Leo wa sila mi o. Le mamalu ma pa ia o nge ia so la ke upu malau whaalo. Upu maka ngongofo le mako le kuyanga. Mo aku masita. Pauale langonga ia malo piko le asonga le nganga le whafkai ma le nganga le whamalo ma whamaungianga wako ke manguia ia kia. Le awhio ki amalua manguvai. Le sua o le maupu. Ma le lenga le mali o ko le whare fia ma le whare sara whai. Upu ngā awasa la whai. Le awhio sa mo le oi. Kapa au, alala kai le asiaka, mal mamalu i le ala kaua. Alu lima i foi, ia le fio akul kou kapa au. Le fio le kaua anga ma le lakau kam, ko fiku ma le aki kangaloa. Ngalu e wha ma le kula sa longa ma upu ia whala kai. Pa ia ngā ai ngalua. Langa o le ngau ngofo. Maka fele fou. O le mako ka mawhai whiau lea, le whionga le lisea i ale upenga. E lei kiki fo la ia mako le sau ma le wha moe moe. E le iai se la ngonga o le aliu liu alo lupe. Au alma ka ngā luenga, au i lea. La kari kau kwa le ngaso malolo. Lea ua mai mo aku le paia ma le mamalu le sau i au ke iunga mau whaalo longa, o au whaakopu ma lau whaakamari ka alo whai. Wa e lailoa. Wa e masui. Wa e ngā pākionga lau sila lea kua. Sunga lea wa o marifar Lea wa e ka kala mangiki o ka mali o le konga e ka kalanka.
le paia o le malu le ngai aso iau whalolo. O rao le kala ngoi konga. O le mea ngai ke keu o leo ke kao fio fima. Le fau e wha mau mau se legi paia. Le para ma lo e leo o le ngai vai kau. A le ala inga fusu pare mengi yaso umaso. Kauka. Ai ala so. Wa ele sila ai le kau ka e sila kua. E ala ila kau langa soifua. Fa fe kai le fa lo. Fa fe kai mau. Amuia oe wa e la iloa ongo le kua. Wa e masui ongo le kua e ala ila so. Kakalo le kua le kau langa wosi nge yaso. Ko mangu. Fa kukumu le kua upa ma umaoka i onga manguia. Au mai le langi. Fa manguianga wa ai ngalua. Ia kupu pele so i fua fai kaulanga. Wa o lou kiu ke lea, o lou faiva foi lea. O le kako o si kaulanga mo lea kua. Ali liu maringai ku. O lou fangia lau sunga le ofisa fai poiponga. Fa kumu ele kua lau ko fa. A wa kiu ke me faiva o vala winga ai oi. Lo fangia le kua lau fionga le malu le malo sa mo sifo. Mo lou ma sifo. O ku pupu inga mai le langi fulu o le senga ula a wa. Faiva ma kiu ke a wa sa moa. Ma o se manguio sa moa. Lo lua kulai mai. Ma o le soifua lau le lei. A wale wha moe leo le whiau ma ngalu. Le ngofo a sea. Man mamalu lau whai ngalo whangia le kua maua lau koko wha. Le lafo lua le manga. A wale usu ngā whongo le ka le sia. Lofo e le kua mori lo kou soifua. A wale whalanga mai le ka le sia nge kausanga. Lau whionga le lipule le kolisi. Le vosenga o fai aonga, fai au fai aonga. Kausanga whalangilangi. Le fio rau fionga le ka mai kai. Lo whangia le kua. O ako enga o whamue moenga ringe kausanga. I le au kau mawhai. A lofa le kua. Whamaro. Kele le fili ringe vai kau. Ngā leuanga mako uru fai au. O lea. Le fa moi le kua. O le alo poko, o le alo wakamai, o le alo sila fia. O le vale ngai lumo le kua. Kakalo i le kua. Ko tele ulu sa mo, ua ui, ko ka ue lo loko. O le ulu mua ale ipaka, ulu kau kongia ngwha mai ngā fiu e kamu whai kori. Aia, whai anga kori. Ulu e kongo mako ngaleo fonga. Fia ai ulu la nyo fori ngale kau mai ai. Nga kau vela vangel pa iyo le asu. Fori ngalang kau ele ulu. Nga ka. Ue kau le ulu le kaimi nge vela kau suyong fori. Ai mawatang. Le ulu muri le ulu yaanga. Fe ai lau, fe ai la, fe ai ya. Ai whai mai a ngā mawhai anga kori. Whape ngā le wha moe a waro ko mo le kua ara se ili ngā mātou a wale e kāne ai o Samoa. O le ale whai ngā kā o le ngā luenga o le kou wola ka mawhai mo le kua e ala i korisi. Whai ngō fia e mawhai anga whai e ako anga ka kalo i le kua mwhako kua i le kua. O ngai uleo le kou ka mwhai i le manguia. Sia wongi ko pa u mo se wa e pa u ko ati nga ima ko ro alo fogia le ko ko fai lo fogia le ko le ya fia le ma a be se so bo lo fogia le ko ko ni wa vamos se der no cara na mo se faz foi a ma o le fa ao kamo sigo que o sabia o sira América e ko Manguia ringa yaso whafkai. Se whamure pura lau sung. Se yo uo o ai
Le o le fa pipo ngai mo lo fa ko. Sale, que le vala o lo ngo pala. La o que le longa. Sale me fa fi. Ko le kai ko ko e ngu fa u le. Ai ale upo le ku o ko ka pi o ai o ko ka fo sa o. O le kai pili le anga makali le fili. Ka mo fai fa. Auange iau le fa mo. Ka ko nga ma ulua ia kau ula ma kau kiki. Pi ula ia ke ulua. Ia kau kiki. Ole malai e fa uai le champing. Lo bumongi nga fesili lau pule. Wa fai la pule lo ke kau. Ia mangu ia kele o lua le ngari fo. Penga inga o lua le kua. Wale fa moi. Fongia le kua. Mau lo lu soi fua. Fa wa le o onga. Fa wa le kau kua mo le kua mo ngai kare sia. Ia mangu ia le sofa fkai. Ngā koe le koe kali ko pe kali so mā ko leo. Ai ange lau whaukanga malo piko, lau whakalai ngwhuak. Ngā ko leo asa i paenga sau pispisa leo songa e peo whakalai ngar whaleanga. Whai alo whonga lafo ma ko whaka monmori. Wāre sungar kai kai saunginga mat pa io lau whaingaruenga. Aka whai leo ko whapa io whionga le ao ma malo sa mo man mang masiofu. Aka whai leo le pa io au walaulia i o ngā kulanga whalupeinga. Mako whapelea o lau fwoi le ngār ngai aso mana whamoemoe. Ka ako kui le kua whamoemoe reu ngāri fau ia fuakele le ngiu a wāre kala lei malanga ngā ruenga. Whapelea so mako whamkaranga langa whainkala u whaukanga. Whaifonga lea lau wanganga malo piko. Ka malo la iu. Ka nuai leanga e le ise awar ka kuasu. Ia o lau sol murianga le whiawhinga ngei. Ia leanga e whainka sa le aula. E wā whakau. Ia alo ngā e ngalua. Lafo ngā sa le aula. Aka whai lear ka po inga wharwhiku. Ia lafo ngā lau whakalainga. Lau songa. Ka oer ka wharwhiku lau ka po inga. Ia, o mako mga kulea ngai asu mana whamoemoe. Ia, wala au aku malenganga whaloalo leang a maka lau sunga kai kai saunginga. Ia, koe whai ufoi lau sunga kai kai saunginga iso kako kalo whai. Lo tanu, o whanau ai. Oh, let's go.
i whae wina i tātou le talo. Moli le nganga whaaftai te. E mamalo ne nei au fia, whaaftai pa ia inga na lua, whaaftai tele lava, nopua whaafea ngainga, whaaftai le au malo le malo ma le masiofo. O ulu iana tā uana nei, o ulu e pala. O ulu tātou te toli, suafo Yesu Keriso. Nai le tātou talo. Le li o mātou watua, mātou o atu i la ua fiu o mātou i aile si ui o le nei whai ngā mea. O tamau a inga o mātou mori mauina, o osi ngā taulanga a inga na lua. Le whamoe moe tu atu i la ua fiu e te whaamu. Watu le manongi sala le le, whaamanuia ia i lātou. Mātou te talo le aungo aute o le nei aso, i le urungali i fō. Sanga whapa ia i na pēa i la ua. Whaamamana mea la te whaia. Whaangangana ina i la ua i le tala le lei. Ao mātou fo i o mātou whanua maa inga, o nuuma e ka le sia. Tai file mu i mātou e ua au la veai. Mātou fo i aile whaafitai. I lau lava a fio sirisi ese. O ani mea ua mawhai o na whai. Whai mauvi inga. Au ni mea wale atoa toa wale tusa o na whai o no so mātou whatamala. Whaapale pale mai lua lofa. Me tu mai ai o mātou lunga o manei. Malunga o lau whanau whaatua tua ile lalo langi o malava. Manuia ma le file mu o la ua fio le tua lo mātou tama. Le lo fasiri ese o Yesu Keriso lo mātou alii ma le whaola. Ma futaina i mātou uma le mafutanga mawhanawhana ma no lava ngang pa ia. Nei maso uma e o ili whaamavau lava. Amen. Mai se whangia kele lava se lua mo le paia le ungari fau kuwa kisia nge azu. Hibib! Kasi mo sungar kay kaya sanging manau whainga luenga. Hibib! Kasi mo lang a fionga le malon malo man masyavo. Hibib! Ia mas mela poro nga mo le walaulia ma sa mo pokpoko. Hibib! Alo amalo kako sanging ale aso kaya whaftai.
silang le lupe seu mata ina o ite seu kapepe o lulu matani si se ai si au nei bye bye o e fule tua ai ai
Baptized.